Welcome back to Tugga TV. This is a brand new movie. Yuh see di name, yuh see di title. Bun fi Bun. Yuh understand? Mi nuh know who out deh a gi bun, so nuh bother go a part deh. So, give thanks to who been a support and who been a like. And remember fi share di movie. Share it to yuh granny, yuh auntie, yuh sister, everybody inna yuh family. Mi want yuh share di movie. Alright, so sharing is caring, so unu share it. A likkle ting happen fi mi, yuh understand? So, give thanks to yuh fi support. If yuh been a support di channel from it deh down yah so and now up yah so and yuh still a support, give thanks to yuh, alright? And blessings goes out to everybody who been supporting always. And to all a di hater dem, keep pushing mi. Just keep on hate and do yuh job. So, this is a brand new movie. Big up. I tell yuh, it rough, mi bwoy. Yeah, man, life good, man, so far. Yes. So what about Mama Joy? Everything good? Yeah, man. Hold on, di job done. Gi mi a second. What about him? Yo, hold on, man. What yuh do? Hold on, man. Yuh frighten mi. No, nuh frighten mi, a frighten yuh. A weh yuh a go? Yuh new to di area, man? Yeah, mi new to di area. Weh yuh come from? Town. Town. Familiar wid town still, but what now and then di go deh, yuh know? Yeah. So, yuh live wid no man? No. Cause mi see yuh impress and mi seh, bwoy, yuh want fi know di eye some more, yuh know, cause mi deh a try find a queen, yuh know. So yuh can't find none yet? A wah di problem? Down yah so full a too much. Every female down yah so, mi a tell yuh di truth. Yuh see dem a female weh inna dis area yah. That's why mi ask if yuh new, yuh know, cause mi walk through di whole neighborhood, yuh know. Dem a crosses. Mi a tell yuh seh, nuh seh mi seh, yuh know, one girl weh live round dis, yuh know, man. One time came up on a dinner date, di girl woulda nyam down di bill, man. Mi seh, yuh waan see mi nervous, a sweat mi a sweat inna AC. Mi haffi call di waitress and seh, how much di bill? And when mi hear waitress seh 50,000, mi seh, what? 50,000? So a so much something she eat? Mi tek time get up, man, lef her. And go lef her. Right. So yuh lef di bill wid her too? Den I must. Mi carry her out. Mi never carry a whole entourage. A yuh alone. But it look like she a belly long. So how dat end up work out? She nuh see yuh back after dat or nothing? Him pass mi, ask mi when mi did deh, mi seh, think seh mi granny deh sick. Mi granny more important. Seh him haffi wash up di whole a di people dem pot and clean up di place. Him work till him sweat. Seh nuh have no phone. Yeah, mi have phone, but mi nuh really gi mi number, but mi can gi yuh mi IG still. Alright, gi mi yuh IG still, cause IG, can call yuh pon IG. So, what yuh name right now? Sexy Doll Trina Official One. Who? Sexy Doll Trina Official One. Yuh put in dat? Mi not so bright enough. Trust mi. Look, my girl, I seh yuh look prettier. So mi nuh must look. A style yuh a try style. No, mi not style impress. Yuh know fi top photo shoot it, top. Yuh can't look one way all di time. Yuh haffi look different, different. Suppose yuh run wanted. Oh, so yuh wanted? No, mi nuh really wanted. Mi just a seh. Oh, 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 yuh know? Good, good. So, alright, yuh weh mi seh now. Mi a link yuh up. By di time yuh reach round di corner, mi might hook yuh up and we just go have a drink. What yuh drink? Yuh drink anything strong, anything soft? Yeah, mostly soft drink. Like when mi just a know yuh, mi nah drink nothing over too much, cause. Alright, yuh can drink soft drink, but yuh know mi nah have nothing soft though, so. Check yuh later. But mi nuh ready fi know dat part deh, alright. Tek care, yeah? Yeah, man. Nuh mek dem bwoy deh steal yuh away from mi, yuh know, yuh know seh yuh a fi mi, yuh know. Nobody can thief mi. How yuh mean? Oh, the God. Ooh. Yeah, man, keep it same way, flap it. Yeah. Oh, Lord, have mercy. Oh, boy. Come on Friday now, yuh know. Yuh know what I mean? Why? Ah, wah mi tell yuh seh yuh soon get di money, yuh just down inna mi back. Weh yuh want fi do? Yuh want fi go thief or exchange body fi get di money? Which one? Listen mi, girl, listen mi. Mi nuh exchange things fi my money. A food mi waan go buy wid mi money. Yuh tell mi seh fi link yuh Friday and mi come Friday, today a Friday. Well, di likkle business mi did fi do fi get di money, it nuh come through. So yuh haffi hold on again, man. Nuh like dat, man. Nuh like dat, di way yuh a deal wid right now. Yuh just a turn mi off Friday when yuh do dat. But if mi nuh have di money, wah mi fi do? I'm not a bank, yuh know. That's why mi nuh like borrow things, yuh know. No, hear wah mi a seh now. Buck one nice cat a while ago. Lie, that's why mi hear phone a ring off and she a text her. Why she do? She a move hard though. That's why if yuh move with her. She nuh waan give mi phone number, she just want mi text him pon IG. But mi a invite her out still. After mi nuh wrong, I have some man out there can give mi number, so yuh brother give mi IG. Eh, eh. Yuh see, wid yuh now, a just a mi yuh couldn't bring back then, yuh know, 'cause yuh waan try fi force mi one time fi deh wid yuh. Because yuh waan spite di man inna yuh yard like yuh tek mi fi one likkle toy. No man, him deserve it. A bun fi bun, yuh know, yuh know di song deh. Bun fi bun. No, mi nuh believe inna it. Because yuh see, mi learn something. Yuh see, woman bun hotter than man bun. Yuh sure about dat? What? A man coulda cheat wid 100 girl, yuh know? Woman love spite wi woman, yuh know. How? Especially when nuh have no money, yuh know. No. Yuh know seh money easy fi draw woman close, yuh know. Well, if money waan catch yuh so, a fi yuh good luck. But as mi seh, woman bun hotter because when yuh nuh sleep wid one man, wi head gone far. That's the thing. Only thing man have against a female is their vagina. Am I lying? That's the only thing, that's why mi seh woman wicked. 'Cause once dem give away dat, yeah. Mi nuh business. Some man a idiot because yuh coulda even keep 200 man. Mi only waan know seh mi a get fi mi share out time too. So yuh think yuh get fi yuh share fi di cat today? Huh? Yuh think yuh get fi yuh share fi di cat today? No, no share, mi want more time fi deh wid. Hey, hey, hey. Fully. Dat day shall never come. Yuh know mi ears a beat, babe. Yuh nuh feel seh mi can get her? I bet yuh. Come. As much mi owe yuh money, I bet yuh more money. I bet yuh. Alright. Alright. Yuh owe mi 5 grand, right? If mi get her, yuh owe mi 15 grand. Yeah, a 10 grand bet mi bet. Mi nuh bet small bet. A double mi double bet. Alright. Yuh a go lose anyway, so. So if yuh lose, yuh haffi give mi back. All a dat deh yuh haffi give mi. What yuh mean, yuh cook? No, so I seh mi deh yah so siddung and tek a likkle cool breeze. Current gone. Mi never come a yuh yard yet and yuh cook, yuh know. Fi show yuh how mi broke. Fi show yuh. That's why yuh see mi go start choose di friend dem weh mi walk wid. Because yuh see, if my friend dem cyaan cook mek mi eat, it nuh mek no sense because mi cyaan deh cook all di while dem come a my yard. Yuh want salt, yuh want sugar, and yuh want Lasco. That's why wi a friend, friend help out friend. So if mi nuh have, mi know I know yuh a mi best friend, man, man, yuh haffi give mi. A far weh I come from, yuh seh yuh haffi give mi. I know a shop mi a go buy some poly bag. So mi cyaan come, mi want something fi eat. Yuh know wah poly bag for? Alright. Mi a go start poly bag out everything. Tang, syrup, Lasco, salt and sugar. When yuh come deh, yuh pay fi it. If yuh want $50 worth, no problem. Yuh nah do mi dat. Yuh want $20 worth a salt, no problem. Yuh nah do mi dat. I swear. 'Cause every time mi did do it, so mi woulda mek a money. 'Cause every time mi haffi deh give, it's like mi a go a supermarket as a idiot and stock up my house, and then unu come beg out it. That's the thing, help out. The Bible said always share. So yuh haffi share. Dat a fi yuh Bible. If yuh mean to, imagine when I get dat cat, yuh nah go mean to her too. No? Some a di man mean, yuh know? Hey, how dat deh cat deh attract to mi, sell all mi house and give mi? No, sir, mi need to see her because when yuh a talk, talk so like dat, so she's special or something. No, no worry. Just relax, relax yuhself. Alright, sir. Go on. Mi nuh like how yuh wear N and yuh never start with M. Yuh know seh wear yuh letter, man. No, not really. This one is special. Oh, yuh married? Yeah. Oh, Nickelodeon. Okay. Nickelodeon. Alright. Alright. Rest up yuh. Go on, man. Go on, go on. Go on, what takes a catty? Go on. I didn't even realize, so. Yuh can buy one, one. Yuh know what? Mi go on with dat. Don't ramp with mi. Yuh owe mi already, yuh know. Yuh owe mi. I owe. Remember with mi, what's up with dat door? Huh? Well, mi a go look fi cook. Oh, so yuh want dem ticket? Yeah, come tell dem she want something. And mi give her money, she nuh want go a shop. Oh, but tell di woman, she a seh, mi a go cook. Yuh fi go buy something dem every day, every day. And mi cyaan bother, mi give her money fi go a supermarket. She go, she pick up 1 pound a rice, one this, one that, and come back with di whole a money. That's why mi a tell yuh di truth, yuh know. Yuh see mi? Mi used to give woman money fi go shopping, yuh know. Yuh see, from mi start give dem money, and mi see seh, if yuh give dem 30 grand, mi show yuh dem woman a wicked. Dem spend 15 and hold on pon 15. And yuh see dem go buy supermarket things, yuh know. Also, dem a woman dat turn out. Yuh know, some things that she do that too. Dem spend half a di money and pick up riff-raff and come home and hear dem with dem gin and seh, "Bwoy, babe, di money, yuh want more money, yuh know." She never yet want mi see receipt. And mi sure a one cheap supermarket, yuh know. And she nah go a dat one deh. She a go a di Value Mart, she a go. Well, no tax deh pon it. Yuh lucky a weh tax dem deh go. Mi know it sink off some a di money. That's why mi start shop myself. If a 20,000, mi go spend out it. Dem want likkle money fi demself, mi give. But mi nah give dem di shopping money anymore. What di, yuh know? One do mi a thing, yuh know. All along mi a give light bill fi go pay, yuh know. Mi never know seh di light bill a pile up and di girl a nyam di money. When JPS come cut off mi bill a 60 odd thousand. When mi see light a cut off, fi show yuh how much month. Cause mi nah bun nothing really. Cause mi afraid a JPS dem pad bill. Light bill, my light bill come high, yuh know. Higher, higher, higher month and my light bill like a 2,500 mi light bill come to. How yuh seh dat high? Two. Enough money dat. 2,500? A 450 mi used to pay. I know, a two mi and thief. Yuh know how much, yuh know how much a we inna dis country woulda glad fi pay fi light bill fi 2,500 and yuh seh dat high? Dat high. Mi normal budget normally deh $500 to 450. Two mi a thief with di light pon di side, but yeah, but yuh know fi come. I don't know if a somebody go chat. Cause how dem know seh mi have AC hook up? Yuh know seh, talking about dat, no, di AC thing no, but yuh know seh mi buck up a one nice new girl, bwoy. Where? Mi a walk past here, dis woman a bounce up, yuh know, I see her looking sweet. Yuh cyaan get dat girl. Dem just give mi. Daddy, listen mi. Yuh have yuh woman inna yuh yard. Mi want dat one. Daddy, she a mi woman a yard. She nah know wah mi a go do a road. No, just give mi her, man. No, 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 no. Mi and yuh will fight fi dat one. Mi Yuh have money, Daddy. If yuh tek dem girl, dem want money, yuh know. No worry about dat. Dem girl, dem want wig, lashes, bag. Dem want Bridget fi go a road, all kind a thing. Yuh cyaan afford dem thing deh. Mi check mi Chinese friend, dem mek some hair out a horse. Dem want real thing, Daddy. Dem want real thing. No, yuh cyaan go a di morgue. Yuh never know when people, when yuh get hot gyal dem dead, yuh can tek off back di lashes and morgue and tek off di hair. So yuh want fi yuh woman look inna fast, eh? Daddy, when yuh woman a go a road, yuh fi look good. No, but man a fi a seh, "Buff." But yuh nuh understand. When di likkle young gyal dem dead off a di bike dem, man, and yuh go a di morgue, yuh can tek off back yuh eyelashes and di wig off a di head. Yeah. A dat seh yuh work down deh? Yeah, wah yuh think? Yuh tek off yuh back and sell it. Why yuh think mi mek mi look, yuh mek yuh woman wear a dead somebody? She nah know. What yuh mean? Wash it and dry it and put it back inna her Shein bag. Him cyaan know. If him come and him look like him seh him look like him weird, yuh seh blame she, nuh blame mi. Mi mek sure mi alright. Daddy, listen. Yuh woman, she look nice. Yuh understand? So when yuh carry a woman go a road, she, a man haffi a gaze pon her so. Yuh must, dem seh yuh gone mad. No. Dem seh yuh gone mad. She know di rule. She nuh fi answer to no man. Any woman mi a carry out nowadays, dem must look normal, casual, like a real lady. Nuh look like a whore. So when, if yuh have yuh personal woman a yard, right? And she nah dress up. When yuh go out a road and yuh see some man and next man gyal sexy inna some short up sitten, yuh a seh, No, two things. No, two things. Hear wah mi seh? Two things wah mi seh. What a girl look hot, but di next thing mi seh, my woman cyaan do dat. Because I don't like it, 'cause if mi a see it so, next man a go see it so. She haffi dress casual. Casual clothes. Dat a true still. If a yuh wife a yard, eh. Dress casual. If a bitch out a road, him can dress like a bitch. But casual dressing carry off dem real natural self. I nuh believe inna eyelashes. 'Cause dem deh sitten only heavy. Wah yuh mean by dem waan tell, dem waan put on dem lash and dem makeup and sitten fi go a road? Yuh look at She a carry a woman pon a dinner, she nuh fi look nice. She have on Yeah, yeah, but look at Susie. Susie breast dem, him pickney suck him breast dem, long dem down, and two man seh him breast dem come like a slippers. Di idiot go do surgery. And now him inna cancer inna him breast dem like a idiot. Susie Ramsey? Oh, done deh. Wah dem time go buy? I'm take time talk. Wah dem time go buy little front and all, yuh know. And mi squeeze up him breast. Mi seh, "No! Right now, dem fi go cut off 'cause cancer inna it." Mi seh, "Mi mind change." Yuh nuh suck dem. Suck wah? Mi nuh waan suck out no cancer out of it. Suck cancer. Mi left it alone. Mi a seh, mi seh to him seh, "Keep it $3,000." Mi never want nothing. 'Cause, yuh see, dem deh something deh. My babe hot though. Yo, so weh yuh did go a while ago? I see, mi tell yuh seh mi a Come follow yuh go get di food, 'cause mi want some a di food too. Oh, oi. Yuh see when my woman cook, a fi di both a wi. Wi nah no pickney, nobody. Not even mi auntie dem. Not even pot bottom. Daddy, wi cook 1 pound a rice and wi not even cook it whole a it. So many time wi just throw one cup in deh and wi share it equal, equal, because mi haffi conserve everything. Alright, alright, alright. Mi can't, mi nuh waste nothing. Pay mi one weh yuh owe mi now. Yeah man, mi can collect likkle $3,000 right now fi go buy box food, 'cause since dat mi can't get some a di food. Yuh forgot, yuh think seh mi woulda forgot dat deh money deh? A 6 month now. Three, mi owe yuh $3,000? Yeah, 6 month now. Mi nuh remember. Mi a walk round and collect from everybody weh owe mi. $3,000? Mi remember, man, yuh remember di time dat wi go a Mobay, a theatre, and mi pay fi yuh and yuh woman, and mi buy di popcorn fi unu, $3,000. Mi still remember it. Mi go a Mobay watch movie, mi? Yes, yuh daddy. Mi and yuh. Yuh, mi and yuh and my woman and fi yuh woman. And mi can go over deh to her and tell, show yuh. Mi and yuh and she. Oh. 6 months ago, yeah. Mi still remember it. Yuh think yuh a gi mi a money? Inna a time like this? Yuh think yuh a gi mi a money and seh buy one popcorn? Yuh lucky mi never tell yuh 10 grand because a tax, di gross down tax. So when mi add up and a seh fi di bank, yuh haffi pay dat. Alright, come on. Mi want it. But if mi gi yuh some a di food, then yuh nah get no money from mi. No, mi want mi money. Mi nuh want di food. Di money, di money. Mi nah have money, no. Mi can't get it now. So weh yuh a follow mi? Gwaan weh yuh nuh want no food, so weh yuh a go wid mi for? Because mi a follow yuh go my shop, mi want di sweet. Come on, man, weh yuh a do? Come on. Mi nah have dat time, yeah, man. See all di woman a come here too. How yuh tell mi weh yuh over yard? She deh over deh. Yeah. Weh yuh go teach her go? Weh yuh go? Yuh still go trust di wig and mi tell yuh don't go down deh. Lord of God. See it here? Mi never know di wig. And yuh gwaan like yuh nuh have money. Yuh see yuh, yuh can't go down deh every time, yuh know, man. And gwaan like yuh nuh have no money. What if yuh go trust yuh? How mi go pay fi dat now? Don't worry about dat, babe. Mi and she mek a deal. What kind of deal yuh mek? When yuh go in, mi talk to yuh about dat. A weh yuh a go? Look at dat, look, look, look at. Di likkle time mi walk come out yah so and a talk to yuh, yuh gone to bush. Gone put on wig. Di people dem sitn. A down a Mark da one a come from? No worry about it. Yuh see dis down deh? Huh? Yuh see dis a And many young girl come down deh dead wid Glock a dem. Wait. A Mark mi work, yuh know. So mi know what is it. I know dis nuh brand new. Yuh cyaan tell mi dat. A brand new sitn, sugar. A brand new sitn. Weh yuh a talk bout? Brand new what? My woman nah wear no, no, no. Mi nuh wear second hand things, eh, man. A brand new sitn she go put on. Mi sorry, yuh shoulda did something inna mi mouth. What yuh mean by? Fast inna mi business. Leave mi alone. I took mi left fi go buy fi go cook. Go on and come. No worry. Mek sure yuh nuh go back to di bush, yuh know. If yuh did a listen to mi, mi woulda go through bush. Mi never hear when yuh seh yuh a go through deh. Mi hungry now, so yuh nuh cook, I don't know. I'm fi cook and mi a go buy something. Mi think yuh woulda go buy dat already, babes. Hurry up and go and a come. I'm tell yuh, stop wear dem tight tight go a road. One fi yuh wear dress. Yuh haffi wear dress. Want to dress? Go on and come. Yeah, sure, sure. Want to, hey. Yuh see yuh now. Mek sure seh dis a grocery a last yuh fi di year. What yuh mean fi di year? Until mi done pay fi dat deh wig deh. Because yuh tek back bush and put on wig like seh yuh have money fi put on wig. Babes, it's just... Yuh see, if yuh did go a supermarket and buy everything fi di house like weh mi tell yuh fi do, when mi a walk go out deh so, Papa would, and wi a chat, him would memba bout $3,000 when mi owe him, when di guy movie, and yuh want popcorn, because everywhere yuh go, yuh want, want, want. If yuh see one likkle something, babe, buy mi dat now, babe, buy mi dat now, borrow money and buy mi dat. Yuh just want, yuh come fi broke mi down. Oh, so mi nuh fi look good? Yuh gonna put on a wig now. Yuh see, woman. Who a go pay fi wig? Nuh must mi. So who fi pay fi mi? A must mi a pay fi it. So, mi a bank. Mi a di bank. I am a man. Since everything yuh want, mi haffi pay fi it. Mi a bank. Look here, mi talk. Yuh know some wicked. No, no, a mi fi talk. A mi fi talk. 'Cause mi a man, a mi a wear pants inna. Oh, oh, yuh come, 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 like seh yuh want come mash up in here. When I mash up yuh dresser. A who pay fi dis? A mi pay fi everything inna dis a house yah. Fan, yuh see a hat, yuh mash up one a dem, mi buy back one gi yuh. A who want kick out di blade? Well, wi did a one likkle something and yuh kick out di blade, dat nuh seh. But yuh mash up it. Mi go put on a wig and it's a problem. Mek yuh see one gyal out deh so inna wig. Yuh ready fi run it down? Everything yuh want spin, spin. Mosquito bite yuh, yuh want talk. Babe, buy man supper, buy man dis. Before yuh get up and talk mosquito and go back go sleep, yuh just want mi a spin, spin, spin. Look how much gold and something yuh have pon yuh so. So yuh take care of mi. Mi must look good, smell good. Look yah. Dem a something yuh want, nyam and nah cook. How dis a go work? Look here, mi soon cyaan cook nothing, yuh know, 'cause mi want cook meals dem. Look weh yuh go a supermarket buy. One Lasco, one Pringles. Mi nuh even know what dis a name, biscuits. And yuh buy Kingston 62 and mix it wid Hi-Cool. And what my something in deh? Mi nuh know. Before yuh go buy 6 pound a flour, 6 pound a rice, 6 pound a meat. Hello, mi nuh name flour. So mi nuh know who yuh a put. What about mi? When mi come in hungry and mi want hot food to eat. So, yeah, man, yuh have two hand, yuh can go buy what yuh want. Oh, so mi yuh want fi go a supermarket? Stop pull up argument wid mi, right? True mi do wig and do hair and look good, yuh bad mind. Yuh understand? Yuh nuh want mi look from other day. Mi even tell yuh seh mi a go bore mi nose, and yuh nuh want mi do it. Because dat a freaky look, mi nuh want yuh look freaky. Yuh a freak? Bore mi nose a freak? Him post and give mi. Mi nuh want di man see yuh and dem go seh, "What kinda freaky gyal dat deh?" And dem talk look yuh now, dat yuh want. Mi do mi hair now, it's a problem. And dat dem a gone lef mi, and dat yuh want. Mi nah go lef yuh, but yuh haffi treat mi good, yuh haffi mek mi feel like mi treat yuh good. When wi deh inna good mood, mi nuh carry one piece a cake gi yuh. Mi get one piece a cake a work, and mi eat piece and mi gi yuh piece. Okay, yuh nuh want one piece a cake, yuh want di whole cake. Oh, yuh crave mi. So mi nuh fi nyam? Hmm? No, yeah, but two a wi deh, two a wi fi eat and share. Yuh nuh want share, yuh want di whole cake. Listen to mi, stop mek mi look bad. Because mi gi yuh breakfast. Sometime mi forget fi cook dinner, but mi always mek sure seh yuh eat, right? And as mi do this morning, yuh get up. As yuh get up, yeah, mi want wig, mi want dat wig yah. Gi mi dat. Mi cyaan get dat wig yah. Mi cyaan get this. Oh. Before yuh go look bout something and get something fi mi eat, yuh get up and wig. Hold on deh. So everybody must have wig. Mi clothes dem fi wash. Yuh nuh wash, and mi haffi wash out two something yesterday. So mi put on. A housewife yuh a look, a maid yuh a look. If all a my friend dem hot and dem have on wig and dem man a spend pon dem. And yuh and yuh friend dem deh a road, and mi and yuh deh inna dis yah. Yuh understand? And a mi a pay di bills dem inna dis yah. Oh, see, that's why mi wash, cook and clean. And a fi mi dis yah, a nuh fi wi. Weh yuh mean a nuh fi wi? A fi mi and fi yuh dis yah. A fi mi bill, yuh lay one black pon dis yah? Oh, yuh see, fine. Yuh lay a black pon dis yah house yah, and mi alone a sun hot. Pay man, true mi cyaan pay labour and mi work pon dis yah house a right through. Mi nuh even a bother cook nothing fi yuh eat. Yuh a go cook something fi yuh eat. Come here, show yuh something. Who a cook fi yuh eat? Who a go? Listen mi. Yuh see when mi seh yuh fi cook, yuh fi cook. When mi hungry, yuh fi get something fi mi eat. Mi nuh know wah play up inna yuh head, yuh know. I don't know wah play up inna yuh head, but don't feel like seh yuh a get too big and bold, yuh hear? Yuh see when mi go out a shop now, because mi a go get a drink. When mi buy power fi mi get a drink, and yuh nuh lef none a dis, yuh mix up, like seh mi drink Hi-Cool, yuh mix up di whole a rum fi yuhself. Like seh a fi yuh money, a fi yuh money. Come, mi nuh even talk. When mi come back, mi mek sure mi buy bread and something. Mi have snacks to eat. No, gwaan fi yuh business. Yuh try go look back. So yuh see, it's a selfish. Yes, it's a selfish. Yuh just waan know seh yuh alright and yuh cock up and yuh eat. Yuh see Wi-Fi? Starting di month yah, mi a cut yuh off. Cut off wah? Yuh try cut off yuh balls dem. Mi a go cut yuh off, so yuh nah comfortable in yah. If mi nuh comfortable, if mi nuh alright, yuh nah go alright. Memba seh mi tell yuh dat, yeah? And yuh see light bill, dat month yah, mi gi yuh di money fi pay. A 6,000 mi owe. 6,000, and yuh short it two five. Yuh tek out a di money. Mi tell yuh seh mi did waan buy some lash. What kind a lash? Everything yuh hear inna song yuh want, but lashes and bag. Everything yuh want, yuh want, yuh want, yuh want, yuh want. Oh, so mi nuh get lashes and bag? A dat yuh a try seh? No, mi gi yuh one school bag and dis yuh fi have. Mi nuh gi yuh dis. Mi nuh want dat. Yuh just put it down over there so mi gi yuh one school bag and dat yuh fi. Like mi a go school? Hmm? Look here, come go a shop and buy one drinks, come gi mi, man. But yuh want, memba mi tell yuh, if mi nuh comfortable, yuh nuh comfortable, yeah? I know we are at it, yuh want. Yes, come in now. So, how many time? Hmm? Boy. Yuh finally reach. Sit down. No, I go to bus, mate. Weh yuh mean by, first of all, if mi did have one man, mi woulda go out wid yuh. Look how much time we have been forward here. I joke, man. I test mi, I test yuh. Wow, better feel comfortable though, man. It nuh must comfortable, clean too and comfortable and nice. Yeah. As mi a seh. Yeah. So, true, yuh have been a carry mi out and ting from wedding and mi feel comfortable round yuh. Yeah, man. And so fi what mi just call yuh over fi come chill wid mi, 'cause mi kinda boring alone. 'Cause yuh know seh mi alone live, it kinda get to mi sometime. Yuh have a lot a chill, so yuh haffi know which one yuh talk bout, yuh know. Well, anything can take place still, yuh know, who knows? But mi just want yuh around right now. Alright, mi can pull mi shirt because mi hot. Yeah, mi nuh no problem if yuh want pull it. Yuh couldn't install my AC. Bwoy, mi have di fan, yuh know, but Alright, mi waan ask yuh a question though. What kind of question? Mi been trying to find a perfect woman, yuh know, weh can pregnant fi mi, but it's kinda rough and cyaan find it, no matter how mi try. Weh yuh mean by fi pregnant fi yuh? Weh yuh mean by yuh a di problem, like yuh cyaan get no man pregnant and yuh... Oh, wah di problem? Mi just a... No, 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 yuh must be mad. Yuh know how much oil inna dis a back yah? Mi cyaan... Not even chicken back cyaan produce di oil mi produce. Mi cyaan see. Yeah, man, come yah. Back all a wet. Di amount a oil inna dis. But as mi a seh now, wah di problem wid dat? Like, yuh want a woman and cyaan get a woman, or wah happen? No, mi want a pickney, but mi cyaan get di pickney. So if yuh want a pickney, yuh nuh fi get a woman and settle down wid fi get di pickney? That is the point, yuh nuh understand. Not every woman fit fi breed, and not every woman good fi breed. Yeah, but why yuh woulda waan talk to one woman weh nuh good fi breed? Yuh a put yuhself inna... No, yuh cyaan know sometime, yuh know, until yuh try it. 'Cause sometime dem head nuh good. Yuh understand what I'm saying? Well. Okay, so yuh ever pregnant before? Me, no. Yuh ever do suku suku before? Suku suku. Wah suku suku? Okay, how much time? All dat yuh waan know? What yuh mean? Waan know yuh body count, don't yuh? Body count is more important, yuh know, 'cause sometime when a girl, some girl body count all 100, yuh know. Well, mi a nuh one a dem, just know dat. Yuh will know in due time. How mi go know in due time? 'Cause mi tell yuh in due time. So mi can test out di feeling now. 'Cause mi want a youth, yuh know, and so mi test it first before mi. Yuh just jump one youth so, all of a sudden. No, sometime, yuh know. Oh, yeah, yuh plan fi it. So how yuh plan alone and nuh mek mi know? Yuh just a tell mi dat. Oh, yuh can just go and work out, yuh know. Work inna di bed till yuh decide seh yuh waan gi mi a youth. Yuh know pickney hard fi push out? How mi fi know dat? Look pon mi good. Mi a man, how mi fi know dat? Mama, Well, mi a tell yuh, dem hard fi come out. Mama, mi see nuff pickney born. Yuh born, mi born, everybody born, wi born. Yuh nuh push yuh man, a one easy, just one, two, three, push! And just, and push it out. A nuh so easy. And yuh cut dem. Dat wi kill yuh. No, man, yuh know, and then most people do that, this, man, tap, tap. And then if I do this, they are watching, I get a youth. Yuh nah get a youth, so nuh watch dem ting deh. Mi nah watch dem something deh. So mi seh, man, cyaan work out something, 'cause mi a get hot fi yuh, yuh know. Man, really. Cool down, likkle man, mek wi gwaan talk. Yuh just, as yuh come, yuh just waan jump so. No, sir, yuh cyaan easy. Listen, listen now. Yeah, yeah, hold up my time, yuh know. Yuh call mi over yah. Why yuh call mi over yah? Yuh do nuh work, mama. Yeah, but mi a gwaan talk first before nothing go down. Yuh just come and yuh just waan jump inna dis. I want. We are big people. We know what we want. We know yuh want di pole. But mi never tell yuh. I mean, yuh waan shoot di ball inna di hole. So what wrong? Mi never tell yuh seh mi ready fi yuh shoot inna it yet. So yuh come here, what we do? Chat? We a talk likkle bit. If it work out weh yuh can shoot inna it, yuh shoot inna it. But sit down, man, yuh just inna eager so. It nah run weh, yuh know. Alright, that's it then. Yuh walk over 10 hill just to come here, seh, yuh know, over 10 hill. Just coulda over 50, come sit down. Jesus Christ, yuh inna eager. Fi just, I want. Yuh. Wah, wah, who yuh, yeah, man? Nah, but yuh walk over 10 hill. I coulda 50 hill yuh a walk over. And fi yuh woman yuh a walk over dem fi come sit down. No, relax, no, man. Body. Jesus, man. Mi tek di blue pill, man. So, that's why mi a sweat so. Yuh tek blue pill? Yes. So dat mean seh di something never did a get up all a No, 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 not Viagra. I don't take Viagra. I don't do those stuff. Blue pill work same way, yuh mean that? Di Molly, di Molly. Oh, yuh a jump so. 'Cause yuh soak in and man, put it in and put it in and put it in. Come now, man. Come now, baby, let me put it in. Di bathroom. Wow, yuh, no, no bother, no, no, no bother with that. Come on, man, come on. Di bathroom. Come on, no, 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 no bother. If yuh give me, give me, yuh call mi over here. No bother, inna no rush. rush, nuh bother come rush mi. Yuh text di emoji wid di water and di likkle sit deh fruit. Yuh feel, and di eggplant. Mi nuh shoulda tell yuh seh mi hot and mi like vegetable and dem something. No. Come sit down. Mi know it as honey. No, mi a tell yuh seh mi want some a dem vegetable deh fi cook, and di water mean seh time hot, man, sweat a drip off a mi, yuh know. So come sit down. Yuh know, mi ever feel it, yuh a try style mi pon it. Come, look how long mi a carry yuh out and mi a spend likkle money and mi buy yuh. But it nuh too much eager, man. Mi cyaan manage wid dem. But yuh haffi tek time. Come on, no, man. Come on, free up, free up, please. Free up. Just. Mi a go free yuh up, yuh know, but hold on. Mi nah go free yuh up pon di hungry belly, yuh know. Mi hungry right now, and mi want KFC or Burger King, so. Shut backside, yuh know, for KFC deh. What dat have to do wid mi? Mek mi go buy 1 pound a chicken. Mi know what wi do. Mi nuh want no chicken, so KFC and burger mi want. Just relax, man. Just cool down, mama. Cool down. No, man. Just 1 minute. No, yuh nah, no, mi nah do it pon no hungry belly. Yuh know what people deh sell front pon hungry belly? Dat a dem, nuh mi. Listen, listen, listen. Yuh love mi? Yeah, mi love mi belly too. So come. Mama, mama, yuh love mi? Yeah, mi belly too. No, no, but a two di belly, man. Alright, mi belly more, come. Alright, so if mi full yuh belly, then we can put di pickney inna yuh belly. Yeah. I promise. Let me carry, go, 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 get your KFC. Lord of God, man. Woo. Jesus. Come on, yuh see, yuh understand mi waan come pon yuh. Yuh see mi a try tell yuh seh just love mi KFC thing. Yuh see line on line. Nuh tell mi dat. What? What's that? Oh, man. Oh, man. Yeah. Nice to meet you, I'm Russian, yeah? Yeah. Listen, man. Daddy. Oh. He said to himself. Oh, but nuh shake her hand, man, unless mi seh yuh can shake her hand. My woman, listen, man. Mi nah do nothing, Daddy. Remember seh mi have my woman, yeah, Daddy. Mi nah do nothing. My spoon, she a star, though. She have a star. Yeah, man, no, my little star. Be star. She have a shine. So how yuh go? Yeah, a down beach mi a come from. Boy. Just go chill out a likkle bit, 'cause inna yuh house hot and down deh still hot same way, 'cause di sun wilding down deh. So mi just seh mi a waan go back up, yuh know. How yuh go down right town? No, man, mi just a come from, what yuh call it? KFC. KFC? But di line too long, Daddy. By di time yuh fi turn up inna dat line, yuh can done cook. I seh I go wid a KFC. So when fi camera go? KFC, mi No. Some more. It's a man a chef, him coulda fry chicken. Yo, yo, but tell him. Food. Mi tired a dem food right now. Mi want something different. This a man a chef. I use a top chef. So what him chef have to do wid mi? Mi tired a dem. He used to work at No, he want oil. He want oil inna him system, man. He want oil. He want dem chicken dem wid full a oil. He want Him a go get di oil. I get, oh. I go there, so. You see your friends here? Although, yuh have a right to want KFC, 'cause mi love yuh, yuh know, 'cause it finger licking good, but mi nah lick my finger dem when mi done eat. Why? When yuh done eat, then di chicken have pure oil left. Chicken nice and season right, but Mi nuh care about di oil. Yuh want no extra fan down deh about dat. Listen mi, man. Listen mi. Listen, when yuh borrow anything, a 6 months before mi can get it back, yuh know? No, man, just mi done use it, mi a carry back. So wah happen to yuh friend? Him can go look one work, him waan borrow yuh fan. No, mi have a fan now. Mi a work, mi a work. Mi a hard working. But true, di place hot now, mi just deh a borrow fi him one. He just have two fans. So, mi fi lend yuh my fan, so yuh have two. And when mi lend yuh my one, mi start fan wid my book. And bun up down deh. Yuh want we bun up inna Want to fear yuh nuh go sleep wid her one night or so. Daddy, hold on, relax, just turn back. Listen, I want to say something to you. I say, man, Daddy, we go down there, You see, the way I got a reason. Just No, man, let me tell you, we love that talk about different thing. You can turn back on me. We talk about that next time. Dem thing a serious, a money transaction. So mi cyaan hear bout money, Chan. A lend mi from daddy. Chan. Mi gi yuh $1,000. Cause wah day mi owe yuh, and see mi pay yuh, mi pay yuh doh. Mi pay yuh everything. Mi nuh owe yuh not one red cent. A nuh one son yuh have down deh. No, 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 no talk. Cause it come like a whole house mi a dig up crack come gi him. So yuh a go tek di one fan outta di house down deh come gi mi? Mi look like mi a mad out? Come, just a wonder. No, yuh seh mi a gi yuh 1,000. Just a rent it fi night. Just rent mi. No rent it. Maybe when yuh get it back, it even a spin or nothing. Maybe. No, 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 no. Mi cyaan rent it, yuh know. Mi pay 6,000 fi it. So yuh pay mi $1,000 and 6,000 deposit. So if it mash up, mi Yeah, yeah, yuh can buy a new one. Can buy a new one. That's the only way yuh can get it. Yeah. 6,000 deposit and mi give back mi 6,000. When yuh come back with the fan. Yeah, if it nuh mash up. If anything damage it. No, nah, di man, yuh nuh haffi worry bout it. No, no, we nuh waan hear that. No, nah. Yuh nah mek mi bun up inna my bed inna under sheet just fi yuh. No, a nuh your fan, sir. A nuh your fan. Yuh sleep down. So mi nah sleep down inna yard sometime. Oh, oh, oh. Cool, man. Yuh see, we cyaan rent no fan. No, no. Yuh see, di cat yah so, di cat yah so haffi cool down when mi put it on di fire. Haffi cool down fi true, cause no fridge nuh down deh, so mi haffi use di fan. Yeah, man, yeah, man, no fridge nuh down deh, cause mi nah put mi mouth down deh, daddy. No fridge nuh down deh. No fridge nuh down deh fi get no ice, so di fan haffi cool it down. Alright, alright. Yeah. So now, yeah, go for now. Yeah, man, I go. Come, come now. I go, I go beat it. Yeah, go on, mi catch yuh back. Just go on. Yeah, okay, boy, bro. Just lend mi 1,000. That alone. Daddy. Just waan buy a drink, daddy. Listen, mi lend yuh $3,000. 6 months. No. And 2 week pass. And if mi never buck yuh up, memba. Let mi tell yuh, let mi tell yuh why it tek so long. Yuh see, true, mi deh a work and mi just a work and some ting just come down pon mi mind. No, listen now, listen now. Mi see a woman go put on expensive hairstyle, yuh know. And mi tell her seh mi coulda get di hair dem at di mag and sell it cheap as a bredrin. And yuh mek him go trust hair. A nuh mi. Mi did a tell her fi do it, yuh know, and by time mi, yuh nuh see wah gwaan. Mi sure no man, no man buy it and him a seh him trust yuh. Oh, no man cyaan buy my woman wig. My girl. But I seh something bout mi now, brother, mek it on. Wah yuh seh? No man, mek it on, man. Yuh seh no man cyaan buy your woman wig. I seh no, cyaan buy nothing. No, nothing. She nah no man friend, no friend she nah. Only one friend she have weh mi tell her bout di wig. She go in and mi tell her seh fi cut it off because mi cyaan bother fi yuh. She go trust another wig and then she trust one more, trust one more. Mi cyaan go pay fi it. Memba seh no. Anything weh done inna di dark shall reveal inna di light. Yuh see? Yuh see how my woman a walk? My woman, a mi and her alone go inna dark. She and nobody else nuh go inna dark, so mi nuh know wah yuh a talk bout. A mi and her deh inna di room, and when di light lock off, it lock off, a mi and her in deh. Try mek sure yuh right, yuh know, boss, cause di last man mi talk to, yuh know, a rope mi see di man. Mi can swear pon my woman seh. Mi seh, di last man mi talk to, a rope mi see him deh a hardware order. And mi never tek him serious. My woman. If mi go in yard, is a bath a oil di rope a soak inna, yuh know what I mean? As mi tek on mi hat right yah so today, mi can swear fi my woman she nah do nothing. Alright. Mi swear fi my woman, my woman loyal to mi and she love mi. She nah go out. No matter how we might cuss some a di time dem, but we love each other, she nah do nothing. Mi just meet her, mi can swear fi her. So, yuh hear wah? So, gi mi 1,000. Mi nuh have it, daddy. No, bro, yuh nuh see, yuh see, man, I mean, no. Yuh haffi serve, yuh haffi cut. It's a good thing. She nuh start mek money, yuh know. She nuh start. Yuh haffi lef dat woman deh. Yuh cyaan lend mi money now and then. Lef who? And when mi waan look fi this, who gi mi it? Yuh must be mad. Yuh better go on to your woman, yuh know. Go on to your woman. Yuh nuh have no $1,000 pon yuh? Not even $50. When yuh pay off fi di year, then mi can lend yuh $1,000. Cause memba seh yuh woman trust yuh, yuh know, and yuh haffi pay dat deh bill, yuh know. Mi nuh waan when mi lend yuh mi $1,000, and when mi come fi it, yuh tell mi seh yuh haffi pay off di year first. So pay off di year first. Yeah. Yeah. Wah gwaan, man? A mi baby dis, yuh know. Oh, a yuh mek mi name a bright up him face so soon and mek him phone a vibrate. Why, why? A bright up him face every day. A smile upon everything. Oh my, look how bouncy, bouncy this, yuh know. So, yuh think a weh yuh come fi ask mi bout di likkle skill again? I mean, yuh tell No, man, dat good. Relax, man, dat good, man. No, dis cooler one, dis cooler, alright, man. Yuh good, man. Dat a small change. Alright. Mi name Mel, mi a friend. My baby, I'm Trish. Nice to meet you. Yuh nice though. Yeah, man. Thank you. Just a come off a road and head home, so mi just stop a yuh first, yuh know. Oh. So, and I go home and go, yuh know. Yeah, yeah. Alright. We are adults, huh? Yuh know him. As much as she walk and watch people business, she cool. Yeah, better mind can we put inna wheelchair. She cool. But talk Oh, yuh know all a dat. A mi friend for a long time, dem long time, long time. And we put inna wheelchair. So no. Yuh nuh follow her, I'm going to judge you. Come on now. I'm not judge you. What yuh mean by she grudge mi? No, mi nuh mean like dat. Mi nuh follow her like this. Oh, come. Mi nuh understand. Just keep it cool, man. Keep it cool. Come and talk to mi, give mi a likkle sec. Give mi a likkle sec. Walk to mi a likkle sec. Unu nuh bother stay long now. No, baby, that's what it is. Remember seh mi hot now, and I want come wire everybody, yuh know. Unu hurry. Yuh still owe mi mi money. Yuh still owe mi mi money. So, nuh bother feel seh dat bypass. So nice, nice, we can bring her. Yeah, no, mi nuh want to look too bad over all some shit. Mi want mi money. Ah, she want fi wife, but she want fi. Yeah, mi see. I know the 5 grand give him next week. No, but tell her the truth, she nuh look loyal, yuh know. No, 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 no. Yuh can't tell mi dat. I tell mi, I tell yuh. Remember seh yuh did want mi back then, yuh know, so I got any game can play, yuh don't tell mi dat. Dat was back then. Now, why are they big crosses right now? But she, yuh know, like she want out. But she a talk bout nothing long. Like she a rule yuh too. No, man. Like she rule yuh. My likkle plum dat, yuh know, man. Somebody seh plum, plum it, yuh know, man. Well, di one deh too young. Di one deh wi bind yuh. Yuh too young. She nuh want it. Mi just feel, mi just can feel it. Feel her energy. Seh she. Hold up yuh hands up. Hold up yuh hands up. Now, I'm here. Can't see seh bad mind a show up pon yuh, man. Bad mind. I tell mi, I tell yuh. Yeah, man, bad mind a show up pon yuh. Dat di same young plum deh, watch it, because it inna go run yuh belly. Mi did a warn yuh. Mi ask yuh a question. Yuh ever pick young plum pon tree and run yuh belly? No. Mi pick it, just drop inna mi hand and mi just seh, mi just take it. Right, so how yuh a come tell mi bout my likkle young plum? No, if my likkle young plum well ready. Why? She nah spoil. Yuh just stubborn like always. Yuh can't change. No, listen, no one. A mi a breed her. Yeah. No, mi nuh breed it. No, but dat gone too far now. Dat mi a try go do, mi a try see if mi can juke up di condom and I had more. Now dat day come to mi and tell mi seh, yo, yuh meet a likkle catty. And mi a man give her pickney. What? She nuh, mi a tell yuh, mi just can feel it. She nuh real. Maybe she have a next man to be in the back. Mi a tell yuh. Yuh know seh a one thing wid yuh though. I always tell the truth. No, mi know. Mi know, man. Mi know. Huh? I always tell the truth. All the time. Yuh always full of something. Mi not even want mention. Yuh always full of number two. Well, dem always seh, who nuh hear must feel, no? And mi a tell yuh, dat di girl deh, yuh want mi to seh be a baby mother? No, no. Rephrase dat what yuh seh. Rephrase what yuh seh. Who nuh hear must feel. Right. Yeah, man, I go feel dat when dem go on. Squeeze. I go feel like. See likkle bumper. Better not. I wanna talk. No, I teach her mathematics, 'cause she don't know check it. That's a little, you know, it's a little thing. 'Cause she get a little money, you know. And mi a hear bout bumper. No. No, man, it come out with bumpy money. You know, money like pon bumper, pon top of bumper money, yeah, yeah. Money. Anyways, mi ready. Alright. Alright, yeah. Mama call fi sex, you know, so we are home. One. Yeah, man. Remember? No, so yuh can't think seh di girl nuh rule yuh. Weh yuh come from? Look here, from di time weh yuh gone. Look how long yuh gone. A down di beach mi go, mi go cool out. Yuh nuh feel like mi break that? Oh, yuh go a beach. A mi deh so, mi nuh like mi waan swim. A beach yuh go wid gyal. Yes. Mi go cool down, mi can cool down and chill out. Yuh alone a go a beach? And breathe mi mind. Mi never see yuh tek up yuhself and go a beach. Yeah, and mi alone go a, mi fi go a beach. And yuh nuh wet, eh? No, mi just go sit down and tek in some cool breeze. So, oh, so mi nuh want cool breeze too. When we have di fan, we use di fan, mi never, di fan never deh a gi mi no cool breeze, so. A dem rest mi nuh like, yuh know. Yuh see, from other day, mi notice seh yuh a move sideway, yuh know. Yuh nah carry mi go nowhere. Wah yuh mean mi nah carry go nowhere? Other day, when mi did get pay, mi nah carry go buy ice cream and come back. That was other day. See mi do mi hair. From mi do mi hair, yuh carry mi go nowhere? Who tell yuh fi do yuh hair? Mi have money, mi haffi pay fi di wig. Eh? So mi do mi hair so yuh can look, get up every morning and look fi mi and look good. When mother haffi carry yuh go out, mi haffi pay fi di wig. No, yuh must can find some other money. $32,000 fi dat deh one wig deh. Well, yuh know, man, Oh, so mi nuh worth $32,000? That's what yuh trying to say? Mi never seh dat, put words inna mi mouth. Yeah? Look here, yuh must do better than that. Yuh know seh mi tired a dis though. Tired a what? Everything mi do, yuh tired a. Every minute yuh just waan start argument, argument so. What? No, because yuh get pon mi temper, man. Mi do mi hair, yuh talk. Mi can come in one day and eat some dinner and relax and watch one movie. We can't just be normal. A yuh, a yuh a cause dat. Oh, because if yuh did treat mi to how mi waan get treated, yuh woulda haffi a complain. Yuh woulda come home and see big food pon table and everything alright. Mi mek sure yuh have every likkle thing weh yuh want, and yuh still, yuh just still haffi cause argument every second. From 2023 come in, mi nuh buy no new clothes. So wah yuh a talk bout? Yuh see mi inna new clothes? Yuh know how long mi have dis a shirt ya? From 2018. And now we inna 23, 2023. And yuh a talk bout clothes? Okay, mi tell yuh, yeah, man. From mi and yuh deh, from 2018, mi nuh buy another suit. But yeah, man. And yuh a get everything. No, no. Mi tired a dis too. Mi tired a it. Because babe stress, yuh a stress mi out. Mi tired a yuh too, 'cause yuh a stress mi out. Yuh a stress mi. Oh, so yuh nuh know when mi and yuh a deh, yuh nuh know seh yuh a go tired a mi, eh? Yuh nuh know weh yuh a pick up pon yuhself, eh? Yuh see? Yuh see dis now? From yuh get too comfortable and get inna my panty, yuh stop do wah yuh fi do, yuh know. Yeah, so wah yuh a seh? A dat mi did want then. Yes, I know yuh have mi. If a dat mi did want, mi woulda deh wid yuh too much years now. No, yuh tell mi yuh haffi cook and clean fi yuh like a some maid. 'Cause then mi a want to be mi wife. That's what wife do. Get up, clean, wash, do everything inna house. Oh, so wife nuh go nowhere? Mek sure mi have dinner. Wife must just deh a yard, eh? Mi carry out. What time mi carry out? And a come a tell mi. Mi go buy a ice. Look, yuh tell mi no nonsense, mi, 'cause mi know seh a yuh and woman did go a beach, yuh know. So yuh get tired a mi. Mi a no woman, no. We can't listen to mi, man. Which woman mi have fi carry a beach? Yuh see mi wid no woman? Yuh see nobody a call mi. Yeah, when yuh see mi deh yard, when mi deh yard, mi nuh know wah yuh out a road a do. Hmm? Yuh can't. So yuh nuh trust mi then? A dat yuh a seh? Yeah, yeah, mek mi kid fi nuh trust yuh. A yuh a cause everything. Because how yuh, Mi, well, mi nuh trust yuh then either, because a while ago, mi a walk pon di road and my friend tell mi seh a man mek yuh get wig and di wig pay for already. And him a tell mi seh why night dark a go come inna light, so come straight from now. A wah care, no, mi look here, mi nuh want any friend dem a carry no false news pon mi, no. B, yuh think seh mi woulda mek man buy mi wig and yuh a gi mi everything? Mi nuh know, when mi nuh happy wid yuh. Mi nah swear fi yuh. Look pon mi. 'Cause mi think mi coulda swear fi yuh when yuh let mi down, mi lose half a yuh hundred. Babes, mi look like mi have man? A man yuh want mi go have? Eh? Mi tired a di cussing and something. Mi nuh have no man, a man. Mi like mi want man buy mi things. Why mi da mek one man buy mi wig and mi have wig already? Now yuh can buy mi wig. Come just put things aside and just. Mi can't bother di argument every day. Who dat? I'm a mother. I'm a mother. Answer it, then. Yes, mommy. Oh, yuh lucky. Mi call yuh back. So, how a yuh mother? Yuh sure a yuh mother? A mi mother. Weh yuh a seh, mommy? Mi talk to dat, mi talk to yuh bout dat later. Mek mi hear yuh voice, 'cause mi nuh trust yuh, yuh know. Yuh, what kind of sweetheart, my sweetheart? A di same one weh yuh seh mi never fi talk to mommy. A mi and Come hear yuh mother voice. Come hear yuh mother voice. Mommy, I want, no. Weh yuh seh, mommy? Yuh see, a man yuh a talk to. Yuh a give him code. A code yuh a talk. A mi mother, mommy. A mi mother, yuh see? Mommy, weh yuh a seh, mommy? Mi a tell yuh seh him see yuh. Him nuh talk, mommy, him nuh treat mi good, yuh know. Everything mi do is a problem. Don't tell yuh mother dat. Mi buy yuh wig, mi buy yuh everything, mi buy yuh inna dis house. Mommy, mi talk. Stop bring yuh mother inna wi something. See, mi a get pan, mommy pressure go up now. Weh yuh problem? Yuh can't just alright, man. No, a yuh always a bring things to di table weh mi haffi get upset. Yuh can't come in wid 100,000 yet and seh, "Babe, see, gwaan a mall go spend. Gwaan downtown go buy babe clothes." Never yet. Eh? Yuh can't come in even one 50,000 and seh, "Gwaan go spend it." Yuh come and tell mi bout friend seh. Yuh have to cook today, bro. Mi a cook. Mi a sit down wid yuh, so mi a just catch some breeze, 'cause yuh know seh. Yuh can't go back from beach side go catch breeze. Mi nah right, yuh see mi, yuh see same thing. Yeah, argument, argument. Can't bother, man. Hello? Hello? Oh, what happen? A who dis? Popeye friend. Yuh not even realize seh mi did follow yuh pon Instagram. So, oh. A long time mi know yuh, man. Yuh nuh remember mi? Yuh a di person weh, when mi did a ask him fi buy di KFC and wi did a go home back wid it. Yeah, a mi same one. So, yeah, man, a long time mi did a text yuh and mi not even know seh a yuh. 'Cause mi like yuh long time. Yuh feel like mi, yuh nuh know seh mi deh wid yuh friend. No, man, him good. What yuh mean by him good? So what happen to yuh woman weh yuh did a ask bout di fan business wid yuh woman? Yuh woulda haffi meet yuh up one a way and wi talk bout dat, because yuh nuh understand, a one long, complicated story, long story. So, mi woulda haffi meet and wi talk bout and mi explain to yuh what really a happen. Alright, mi meet yuh up, but which part? Well, yuh can come down a mi spot, see mi mart. Deh so. Alright then. Alright. What time? Anytime. Mi free. What time? Anytime yuh free, yuh can just call mi. Alright. I'm forward out deh. Alright. Oh, yuh can forward now? Yeah, yeah, mi come right now. Yuh sure? Yeah, him nuh deh home. Den now mi see unu a walk go up. Him gone, him lef from di house? Yeah, mi nuh know, maybe gone a shop or something. But yuh sure him nah come back now? Yuh nuh hear wah mi seh? Alright, 'cause mi nah tek no chance, yuh know. 'Cause man dem head kinda sick, 'cause mi nuh want. Mi tell yuh, mi tell yuh seh yuh nuh haffi worry, him gone far. Alright, mi a come now den. Alright. Just meet mi. Alright, mi meet yuh. Alright. Yeah, bye. Camera. So that's what you have to test me. How long mi a wait fi yuh? Di sun hot, man. Yeah. See mi all tired and sit down pon mi slippers. Yuh think yuh nah come, yuh pick mi. just check yah some more, know weh yuh up to. Yuh alright? Yeah, man. I will tell yuh this. I mean, we seh, mi a inform yuh, but yuh come fi talk bout mi and my girlfriend. Mi just a tell yuh this at first. Yuh see, fi yuh man, What about him? Fi mi friend, him used to have a bag a gyal. That I used to. No, mi done talk now. Him go through that one yah, him go through the friend, him go through the cousin, him go through the auntie, him go through the everybody him a go through. One from big family round so him go through. Him done that one deh, him gone a one other big one. A so him used to a roll, so him have all 15 girl one time. Him a chop dem. But now mi see him settle down and have three. What yuh mean by three? You and two other girl. Which two other girl weh mi nuh know about? Yuh nah go know dem, man. So how mi nuh fi know dem and mi go through fi him phone regular? No, him is a man, him know the game, him know it set. Him nah go sex dem, 'cause him know him have the phone put down. And yuh look through the phone, him nah go have it. So him just go a the yard. The yard him go. Oh, so him go a the gyal dem yard, yeah. Him nuh know. When him know time, maybe a one a dem gyal dem gone too. When yuh tell yuh seh him gone a shop. Yeah. So, alright. What the main reason yuh a tell mi this now? Mi, yuh know, mi and my girlfriend break up with done, done complete. She just a stay down a yard likkle bit, 'cause she nah know fi go fi nothing. But mi a build her one likkle room, so when the room done, she haffi come out. So yuh a build her one room and yuh and her break up? No, yuh see, mi is a really kind-hearted person. Mi kind. Yuh know mi feel like yuh a tell lie. No. Mi feel a tell a lie. So yuh fi break up with her and a build her room. Yuh nuh mek her boyfriend build her room. Because she nuh have no man, she nuh have nobody. And a down yah she come from, she, her mother and father pass away, so mi a help her, mi a kindness and heart. And mi carry her down yah so, mi a mek she get something. Anyway, mi can't bother with the long story, tell mi. So mi just a seh, why yuh call mi? Mi single, so mi just, mi a scroll through mi IG and mi see seh mi follow yuh long time. And mi did like yuh, so mi did a seh if we coulda work out together. 'Cause mi single, and your man a give yuh bun. And so mi as a man, yuh choose fi just a tell mi seh my man a give mi bun when mi single? No, mi did a go tell yuh about true. Every time mi see yuh, unu always together. So mi a go look a way if mi call yuh one side and seh, mi seh, "Give mi a second." It a go look a way, yuh know, when mi call yuh. See mi all a shake yuh hand, yuh nuh want mi do that. Him jealous, him nah go want yuh touch mi. Exactly. So that's why mi a tell yuh now. That's why mi ask yuh if yuh can come yah now. Yeah, can come and know seh. And people deh can watch people, yuh know. So we have to think I'm a company bike. Yeah, I'm not. So we have to talk, talk. I'm like, I'm a man. Mi nuh give bun, not even with cheese, mi nuh give bun. Yuh just have come, come close up. Yuh No, mi just seh, sorry to yuh, yuh know that. So mi can't stand up close to yuh. Yuh just have close. Oh, okay. So yes, sir. Yuh can work out, sir. Bwoy, mi deh yah a gwaan think, yuh know, 'cause if him a give mi bun, And mi is a man, mi loyal down to the earth, mi walk pon mi foot bottom. A weh yuh a look? Relationship from mi or Mi want something strong with yuh, relationship. Mi want many years with yuh. But mi think mi a go do relation bicycle because too much people hold pon ship and mi can't bother with that right now. So if yuh want the bicycle, just Yeah, yeah, man. Anything. Tricycle, ricycle, anything yuh a work out, we work it out and turn it over. We seh we can, we a work then. Hey, nuh bother force mi mind, yuh know, mek mi go and tek time think. 'Cause No, man, mi nah understand how him have two other woman. Two? Two other woman. And a only two mi know about. Mi nuh know So how him so festive with other. Two a dem see mi. Mi nuh know if him have So him mek yuh, a so him bright up with it, so yuh see him. Mi a walk past and mi go so. A nuh mi friend that. And mi see dem a kiss up round a corner. So him a suck out gyal tongue out a road and a come suck out my. Yes. A that him a do. From mi time him mouth nuh taste one different way. Or him nuh smell one different way. But mi never da really, mi never think so, like, mi know him, him nuh want no man Even now when yuh go up and him come back, smell if yuh smell no woman perfume pon him kind. When him come back, a nuh mi him a come to. Him try go back where him coming from. 'Cause mi nah talk to him fi di rest a di day. Maybe if mi mind But nuh tell him seh a mi tell him nothing. Mi nah go do dat. Mi name, because mi nuh like di susu susu and come back so. And when yuh go round so and yuh nuh go so and yuh come back. Mi nah go do dat. Mi nuh like none a dat. So nuh tell him seh yuh hear nothing from mi. Anyways, maybe we can work out a thing, 'cause bun fi bun mi see right now, yuh know. Yeah, man, bun. Mi nuh understand how him have two other woman, even one, two, a so fi him. But when we start, yuh know, we nuh inna di bun fi bun business, yuh know. We deh inna real thing. We nuh ready fi no real thing yet until Alright, we can it look like it can be real thing, yeah. So, yeah. Yeah, but for now, a bun fi bun. Alright. So, come still, yeah. Well, yuh can't come down here now, mi have one likkle something fi deal with. Come now. No, man. Yuh can come check it tomorrow. Tomorrow. But mi have one likkle something. So mi cannot come now? No, mi haffi cook. No, mi haffi cook. So who yuh haffi go cook for? Nuh yuh alone? No, myself. Mi nuh eat some. Alright, mi can cook fi yuh. No, hold on now. Mi have one other, mi have, yuh know, mi left something inna di machine. What? Mi washing machine. Call di girl and tell her. No, mi nah, mi phone dead, dead, dead. Mi give her a call. No, mi nuh remember di number out a mi head. So mi. Alright, mi call somebody and get it. Come on. No, nobody else nuh deh deh, 'cause mi nuh keep people a mi yard, no. A mi and mi roommate yah now deh deh. So nobody else nuh deh deh, yeah? Alright then, tomorrow. Tomorrow mi come check it. Make sure, I know, but yuh see how mi come truthfully and mi nuh waste yuh time, don't waste yuh time. Yeah, mi nah waste yuh time, man. Alright. Alright. Hello? Wah happen? Who dat? A mi. Come in. Lock di door? Yeah, shove it up. Good. Yeah. Yes. Can I sit down? I'm gonna relax. Sure, man. Yuh nuh haffi ask dat. Wah happen to yuh? Yeah, nice though. Are you painting it? Yeah. Yuh like di color? Yeah, nice one. Say the man. Clean up di house and cook something. Like dat. Like dat. Cook liver. Mi smell liver. I know liver. Oh. Yuh love liver? Yuh have liver? No, no, mi like liver, yuh know. But yuh seh mi smell like a cow skin and chicken foot, red peas soup. Lie. Smile wid mi. I seh yuh can cook. Yuh love cook. Yeah. My ex-girlfriend, she never like cook. She not even like go supermarket. She nuh waan go. So, how yuh feed her pon? Fast food? No, sir, mi haffi go a supermarket and mek chicken and force her fi cook, yuh know. She lucky she have a good man like yuh fi a go a supermarket. Exactly. Yeah, 'cause some man nah do dat. But she lose mi now. Yeah, tek mi over now. Hear him talk, it bossy too. Keep it down pon di quiet, yuh know seh. Oh, it bun fi bun, it bun fi bun. But we a bun fi bun, and we nuh do nothing yet. Can do one quickie. Come. Although di time kinda hot. Kinda hot, yuh know. Dat mi a seh. Alright. Oh, God. Whew. Jesus. Release me. Who dat? Oh, Gabriel. What, mi a come? No, mi can't lock door. Babe, mi a come. Push the door, push the door. Now what mi do? I tell yuh push the door. Hold on, no, yuh nuh see, mi never realize seh it nuh open. Yo, hold on there. There's too much coming there. Come, come on, lock door, come. Come now. The door open. Yuh deh a boost up yuhself and yuh know seh yuh fi lock door fi mi. Wah yuh do? Yuh nuh see a bare crime and violence a gwaan. Wah yuh mean by, and mi alone as woman deh yah, the door fi lock. Ready, yuh know. Ready for? Oh, God. Ready for what? Yeah, man. How much liquor yuh drink? No, man, no, that tight, man. Ooh. How we can run so? Be a mad people yah deh. So really a turn to mad. Oh my God. Ooh. But Nike. Yeah, man, nobody nuh go deh so, man. Nike, man. Who fi go deh? Mi kinda hot. Oh, Jesus. Oh, God, man. A wah happen to yuh? Huh? A wah happen to yuh? Yuh feel good, man. Feel good, feel good, feel good. Oh, Rose, weh yuh a go? Weh yuh a go? Mi waan go bed, mi hot. Oh, yeah, boy. All right, yuh okay. No, no, babe, mi tek a nap. Oh, God. Ooh. Mel! Weh yuh come from? Yeah, man. Tired, man. Sit down. No, no, sit down. Yuh look at mom, yuh know, weh yuh bring the other day? Weh yuh seh? Yuh want she fi be yuh who? That must be wife, man. I want to see her. And weh yuh want have from her? That must pickney. I want you. No, sir. Yuh know seh, I want ease mi body. Weh yuh seh? Yuh know seh mi see your boy, your friend, that your boy Thugger, yuh know, come out a your woman house. When? Since while ago. Since while? No, man. I know mi know seh is a wicked gyal. Put it in here. Come out a which house, girl? And mi deh deh whole time a work. Yuh tell mi that mi lef my yard fi check somebody fi him money, right? But yuh end up the person tell mi did deh, somebody tell mi get the money, right? Mi see this, the person and the bounce to mi, yuh know. So mi seh, how, so mi seh to him seh, so weh yuh a run a go? Him nuh answer mi, I tell yuh, sweat and everything run gone. Yo, mek mi tell yuh something. I'm in deh a mi yard with mi woman and exercise out. And I work and yuh come tell mi seh yuh see my, I know mi know seh is a wicked and ungrateful. We cannot top him, man. We cannot top carry rumor, top walk and watch people and tell lie. Mi nuh like it. Mi a tell lie? Yes. Mi know seh back then I was a big liar, big bandit. I mean, I know that was a liar, not true? Yeah, maybe not. Come on, mi true, boss, mi seh, yeah, yeah. Yuh see, it look like the friendship now work out with between mi and yuh. But mi a tell yuh the truth this time, mi a tell yuh the truth. Which truth? What a good thing seh mi did deh with mi woman inna bed. Tell a big liar, mi believe I go kill her. It's a house, maybe yuh would some way, but mi a tell yuh, mi see your friend when come out to your woman, your future wife, your future baby mother, yuh claim to seh run out your house nearly bounce inna mi. And never dark, it was daylight, so mi definitely know seh a him. No, yuh a see a ghost. Mi a tell yuh that. My friend. Mi a tell yuh. Mi a tell yuh. My friend run out a my woman house and mi Yes. Since a while ago, and mi know mi just did it. When dem call mi, yuh know, a inna di bed mi deh, yuh know, man. So mi ask yuh a question. So why yuh think friend can't tek weh dem friend woman? Why? Yuh nuh think that anything that nuh possible? Hmm? A that yuh a try seh? Well, mi know seh a lie yuh a tell though. Yes, sir. Weh yuh seh possible, but weh yuh seh nuh lie. Mi tell yuh. 'Cause if yuh did seh last night, mi woulda give yuh a second thought. But since a while ago, no. Listen, yuh see mi and yuh right now, nah go gree, yuh know. And mi a tell yuh di truth, yuh know. See, a go drop fi friendship because mi a try help yuh. Mi a try help yuh and a try tell yuh. Until mi seh mi see your friend a come out to your woman. Listen. Watch out, watch out. Yuh see, right now, yuh always tek long fi pay mi back and yuh still have mi money fi give mi, and now mi get serious. Mi did done lef yuh wid it, but now mi want mi 5,000 fi true. See, yuh see, right now, mi a tell yuh di truth. As long as yuh live, see mi or nuh see mi. If yuh see mi pon di left, tek yuh right. If yuh see mi pon di right, tek yuh left. And if yuh see mi a walk and stagger like mi jump, turn back. 'Cause if yuh look pon mi, mi will chop yuh. So mi a tell yuh di truth, yuh want any friendship, and mi a tell yuh di truth. Just nuh seh nothing to mi. Alright. Di only way mi will chat back to yuh unless yuh have evidence or mi find out what is what. But mi know seh fi now, is a liar that mi want mi $5,000. Alright. Send it to mi MCB account. I hope your friend bring it before yuh. But mi just a laugh, I woulda laugh. Oh, no, mi not even move. Yuh want come and fight wid mi when yuh have neighbors, yuh know. Mi have neighbors, and mi have a chatterbox one over deh, though. Mi a tell yuh di truth. As much how mi deh seh night pass. Believe nuh? Well, look here, no worries. Alright, gwaan, gwaan. Stupid. Baby. Yeah? Come in. Come in. Yeah. How yuh tek so long, man? Yuh did test? I'm getting something. Yuh did test? Yeah. Pregnant, eh? Yeah. Like that, man, like that. So yuh know weh mi a do, yuh know. Mi a go tek yuh to a rent house still. And then yuh come stay wid mi, wi just build up a nice house. Can't stay inna rent house and mind pickney. True that. I mean, so when wi a move out? As soon as possible. Mi nuh too like one a dem places still. Place kinda creep mi out. If wi dig up some coconut, some bamboo house and mek some bamboo house, yuh can survive it. Now just, yuh see, so, my newborn baby a go go inna bamboo house? Hey, if yuh see how that woulda look good. But if wi sick and night cold and night dew and dem something deh. Bamboo house, when yuh build it neat, nothing can come through, yuh AC can flow in it. 'Cause yuh see sign dem pon di road weh expire, like if party dem a pass, yuh use that and seal it. No air can go through it, no 40 leg can crawl through it. Yuh haffi learn fi survive it. Remember seh only for people who owe mi, mi haffi walk a try fi get dem back. Yuh need fi tek back yuh money dem. A nuh really much still yuh can live off, then di money dem can live off of it. Anyway, well, wrap up something fi yuh. What? Anything, just prepare something now, man. Just prepare something. Mi nah tek long still, no. Why yuh a bring food pon side? That who is that? Wait, man. Hello. Babe, yuh know seh, yo, from a day that have mi a reminisce from di last time mi see yuh, babe. Yo, mi just waan see yuh back again fi just get a piece a that weh yuh gi mi. Yuh just have mi thinking, babe. Mi a tell yuh honest truth. Yuh just have mi going wild. Thugga? Huh? No, no, no. What? Thugga? Hello, hello, hello. Thugga, hello, hello. Thugga. Are you, Hey, mi nah, who is that? Mi nah hear, mi nah hear. Are you really a cop? Mi nah hear, mi nah. Baby! Oi! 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 Oi, come here! A who dat? Come here! A wah happen to yuh? Come here, man, come here. Come here, man. Yuh win di lotto, come here. Come here. Come. How Thugga get yuh number? So, how? Him text mi pon IG. Who fi pickney inna yuh belly? Yeah, pickney a want. No, mi a ask yuh one more question. Who fi pickney inna yuh belly? Your pickney. A mine or a fi Thugga, which one? Because him just a call and mi answer di phone and put it pon speaker, yuh know. Him nuh know who answer it, him did a spit out it and talk bout. So, okay, so, mi friend, when mi avoid and cuss did right. Alright, a Thugga one. Huh? I have a heart. Come here. Mi have somewhere. Where yuh go? No worry, all up di door. All up di door. All up di door. All up it, all up. Come on. You come on. You come on. Come. Jesus. Come, come, man, come. Mel! Serious, man. Mel, Mel! Come here, come here, man. Come here, man. So mek yuh carry mi down here. Mi just go in. Because mi have apology fi mek right here so. Mi have apology. Ask a question. Yuh nuh run here and lift mi up. Weh yuh deh? Mi sorry bout last week, man. Wah yuh sorry bout last week? So wah yuh apology have fi do wid mi though? Because she warn mi and tell mi seh man run out a mi house di same day when mi come down at two. No, when yuh nuh believe? Mi, di man. Chat. Oh. Chat, yuh see money weh yuh owe mi? Tek it this time, mi mean it. Tek it. Mi nah come back fi it. Oh, yuh nah come back again wid it? Tek it. Mi sorry. Mi sorry. God know mi sorry. Yuh can't chat so. Yuh can't see and blind ear and Hey, mind mi get di hand back. Mind mi get di hand back. Relax yuhself. Mi a talk. When yuh see big people a talk and respectable people, yuh ready lock down deh so. Yuh nuh reach inna dis position yah. When yuh stay a yuh yard, yuh will reach inna dat deh position deh. Eh, eh, come on. Mi haffi work fi mek money. A work mi go work. Mi seh mi tell yuh from di beginning, yuh know. Mi get a likkle roast down di mag. Sometime mi sell di one and two wig dem weh di dead gyal dem come in and gi yuh money. Sometime mi hear dem inna mi ear, "Who want back mi wig? Who want back mi wig?" So wah dat have fi do wid mi? Mi did want yuh know. Mi sorry. God know mi sorry, man. Yuh cuss mi. No, but sometimes yuh cuss mi, yuh clock mi, yuh everything. No, but yuh never know proof and yuh never know evidence. No proof. And then remember seh mi did deh. Yuh tell yuh something, like, yuh cannot mek a past mek yuh, yuh know, control, 'cause more ways people get hurt inna life 'cause dem use dem past. Yuh can't use a past. But right now, a down a fi him yard mi a go. Hell and powder down deh, yeah? So wait. Wah yuh mean by hell and powder? Mi deh far. Yuh find out, yuh catch mi out, yuh find out. Mi seh di man call di phone. I think seh a she answer di phone. It sweet, yeah, it sweet. And when mi seh, "Thugga," him gwaan like di phone a break up. But nuh worry, yuh know, it sweet him. It sweet him. One man is enough. Yuh belly nuh sweet yuh. Yuh chat. And my friend, this as much mi and him cuss and fight. Mi and him love it. See, I'm Oi, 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 oi. Put him out. Silent yuh mouth before mi mek yuh can't talk again. Anyway, yuh can keep yuh money fi real this time. Sometimes mi always tell yuh so, and then mi change mi mind because a woman. A buy mi a try buy yuh out. A wah yuh do, pay her fi watch mi? Talking about buy, yuh can give mi a likkle thousand. No, if 5,000 good. Yuh want mi charge yuh fi it? Alright, alright. Okay. Alright. A pay yuh a pay her fi watch mi. No, I don't do that. I don't do that thing. I don't have money to So wah she did a do up a yuh yard weh dem time deh? Yo, a my yard or yuh yard? Anyways, come, mi nuh care. Yeah, everything a fi yuh one and mine. Yeah, I shoulda mi deh. No worry, mi see. Yuh see yuh lady, I want. Yo, yo, come, come. I want one. I will bet you out. But yuh have two money, yuh want. Come so. Thugga! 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 Hey, relax yuhself, yuh know. Look here. Weh Thugga deh? Thugga nuh deh. Wah fi come inna No, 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 I talk to you. More talk. Watch out. More talk. Who she a come a mi yard? No one she run. Somebody not easy. This a girl a mi woman, yeah? And yuh man tek tek di time out a di day fi go up pon mi woman go breed mi woman. Weh yuh a seh to mi? My power, breed. So what happen? So what happen now? Weh Thugga deh, 'cause it walk like it only one gyal mi hear. Mek mi call him and find out from him. Hold on deh. Yo, mi seh, can't believe. Babes. Yeah, babe, what happen? A what kind a foolish yuh friend a come down a yah, come down a mi yard wid di woman, come chat bout yuh breed woman? Who dat? A wah yuh tell mi seh? Babe, yuh know mi can't breed nobody already, so nuh bother wid it. Look here, bwoy, bwoy, yuh come, mi go like tip inna yuh neck. Come down a yuh house right now. Mi busy. Yuh come. Yeah, yuh breed my man. What? Mi mean my man breed yuh. A dat mi mean. Yuh lay down wid mi man. Idiot. No, no. Yuh know mi? Nuh bother wid di fight, man. Nuh bother wid di fight right now, yuh know, 'cause a mi inna di most If mi fi war yuh, yuh know mi. Yes, yuh know mi no position put a blanket on mi face. No, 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 no. Eh? A true mi a breed fi a man, and that's why. And mi nuh waan lose. Look here, come go inna yuh yard, come go inna yuh yard, girl, come tek off and mash yuh up inna yuh head. Look pon yuh too, mi nuh know why yuh see pon yuh fi breed. Mi like di good something. Alright, Empress. But yuh a go. Look here, 10 years, so mi have something fi deal wid. My man bun mi, mi a go bun him back. Mi a go show him how it feel. Bun him how? Mi lock up mi door. Yuh know from when him have mi, and him nah give mi nothing. Come here, sis. Yuh a go give mi big money. Jesus Christ! Yeah. Boy, yuh bad girl, and mi hear yuh root out. No, no, mi nuh get some a dat. Why? Yeah, man. So, yuh good though, yuh know, sir. Yeah. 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 Oh, yuh come here. Oh, mi tell this. Yeah, man. Yuh feel it too. Heat. Woo. Yeah, mi go look shock, yuh know. What is it? Oh, God. Boy, yuh have a good man, that's a why. Why? Oi, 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 oi. Yuh nuh inna no position fi come here and beat off mi, yuh know. After yuh breed gyal, come. Who's mi nuh beat nobody? Yuh know, oi. Oi, oi, oi. Yes, sir. Show yuh something. Woo. What is that? Woo. Yuh put mi out a mi own place. Yuh see something today, man. Man, go, oi, oi, oi. Oi, go out of the place. Oh, God. No. Him nuh own nowhere again. Breed woman. No. Him a go live wid breed woman. Yeah, but mi haffi go because. Yuh sure? Yuh nuh get mi key. Mi have mi key. Weh yuh lock door go? Weh yuh lock door go? A fi mi house dis. Fi yuh house is bad. Oi, yuh lose yuh rights when yuh breed woman, yuh know. When yuh breed woman, yuh lose. Yuh must come out a mi house. Come on. Hit the road, Jack. Come out a mi house. Don't you come back. And a mi house again, a my house dis. Go live wid a baby mother. Yeah, but yeah, no, no. Mi can't live yah, 'cause yuh rob mi, look at mi hair yuh pull out. Mi never do. Alright, yuh can come check mi one or two time. Once a month, once a month. Yeah, mi can. Yuh too rough, yuh too wild. But mi like yuh though, yuh can come back come check mi. A mi alone deh, yuh know. Mi good, mi good fi now. Next month. Next month, yeah? What? Yeah, man. Alright. Next month. Why bright bout him a come? Him never do a better thing more than breed di gyal. Him and di gyal go find place live. Bright. Oh, man! Deh, man, everything good. Boy, from mi get girl backside, yuh nuh lef yard, yuh can't lef yuh yard. Mi buy, mi nah nothing out a road again. I can't tell yuh, like, yo, about 7 months now, mi nuh see yuh, yo. I try to. I know seh long, man, it too right. How long? Around 3 months now. No, man. 7 months, mi deh a my yard. About 5 months. No, man, that's 5 months. 5 months. 3 weeks. So, yuh seh yuh have plans fi marriage? Mi just feel like seh a time. A good time, yuh know, fi find di right girl. Yuh cyaan marry to somebody weh cyaan breathe, Daddy. What yuh mean by? How yuh know dat she cyaan breathe? Remember sometimes mi did try one time and she nuh breathe. She can breathe, Daddy. Nothing nuh impossible. No, yuh know, nothing nuh impossible. A man cyaan have pickney and him go a doctor. Doctor tell him same thing. And him go buck up as him have pickney. So yuh try half a fi know if him can breathe? Mi a shoot, yeah. Mi a buss shot. She pregnant? Lord God! A lie out here. Mi tell yuh seh nothing nuh impossible, Daddy. What? Yuh nuh know weh yuh a talk. Weh Chantel deh? No, no, no. Oh, God. But mi know weh my woman deh. Amanda in deh? Yeah. That's it. Done wid Chantel now. Done wid her, Daddy. 'Cause a she mi waan settle down wid, she have mi youth. Cyaan believe seh Amanda really pregnant, man. What yuh mean by yuh cyaan believe? A yuh did waan gi her pickney? Yeah, man, so mi cyaan. Exactly, so weh yuh a seh yuh cyaan believe? But mi a try fi a long while. Yuh did waan breed it? Yeah. Why not? But yuh have to really ask yourself sometimes, is it mine? But is it, what is it? No, nothing. Mi ain't seh nothing. Weh yuh seh a while ago? Eh? What yuh mean by if a my pickney? She deh yah whole 3 months, she nuh go nowhere. She deh inna my eyesight. A must Jesus or duppy breed her, if a nuh mi. Weh yuh a talk bout? What she? Is it mine? A fi mi pickney dat. No, mi just a, yeah. Yuh get there, just a do a. Don't seh dem sitten. No, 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 don't not seh dem sitten. This a this mi now, no guy seh a nuh my youth. No, because mi a try fi a long time and it nuh work out. Dat a yuh. Maybe something wrong wid yuh. That's why mi a seh, is it mine? No, listen, maybe something wrong wid yuh. Yuh a buss pure blank. Mi fire shot, bow. Yuh know in there, what? Try see how she look now. Yuh waan see a woman? Tell mi now. Remember tell mi, girl, so. Tell mi now. Weh yuh waan see her for? Yuh nuh know how she look. But yuh nuh remember how she look. Remember seh how long? Yuh have lost memory. A 4 months now since mi nuh see her, yuh know. Mi nuh waan no man a look pon mi woman. Call her. 'Cause I'm a Call her. Manda! Daddy, listen, man. Yo. Calm. What's that, man? No, I mean, if mi a call, man a call her, yuh a come. No, but yeah, Manda, so. I will call mi a while ago. When mi tell yuh seh no man, him nuh come out if yuh nuh hear my voice. Pregnancy really fit yuh. Come here, so. Fit yuh, man. Weh yuh seh now? Pregnancy fit yuh, man. Yuh make yuh look good, yuh know. Yeah, she a get put. Cause remember seh she did maaga one time, yuh know, man. Right. When yuh did have her, now mi have her, she a put on weight. I seh go better, man. Yes. So we a go married and something now, because we a start a family. I start a family. Yeah. We done with the wild life. I see, I see. Yuh can hold the wild out, mi done with the wild life, man. No, mi nah wild out. Mi a one burner now. Well, at least yuh a one burner, mi a no burner. I live alone. So yuh seh. I live alone. So man, yuh good? Yeah, mi alright. Like how yuh dash mi though. Go on inside. Go on inside. Weh yuh a chat? No, Daddy, remember seh mi here. No put no argument. No, mi nah put no argument. Mi seh mi like. Weh yuh a seh so bout she dash yuh? Yuh nuh deh so? No, as in, we have friend long time and Well, she block mi off a WhatsApp and everything. A so if yuh go, no man friend, no man friend. So yuh a tell her fi block everybody? Yeah, no man friend. No, yuh crazy, man. Suppose something do her. Nothing nah do her. Everywhere she deh, mi deh. So nothing cyaan do her. If she deh a bathroom and mi a catch it so gi her. If this You can't so serious. Yo, let mi Daddy, mi nuh trust woman nowadays, and mi a watch her. A mama man style, yuh know, Daddy. Yuh cyaan watch woman. A my woman, so yuh cyaan tell mi nuh fi watch my woman. When your woman used to cheat, and yuh never did a watch your woman, yuh coulda, if yuh did a watch your woman, yuh woulda know seh she a gone cheat. If yuh did a open yuh eye dem. Right? So mi a watch my woman, seh nothing nah go happen. A nuh every woman yuh can watch, because sometime in life yuh haffi allow certain things, yuh cyaan watch every woman. Mi a watch my woman, and my woman have a problem with that. So, boy. So trust her. Mi trust mi woman. But mi just a watch her in case anything pull off. Yuh understand? Man, cyaan believe yuh, man. Come off a mi woman case now. Come off a mi woman. No, man, mi nuh deh fi dat. Mi nuh waan talk bout mi woman wid yuh. Mi nuh talk bout her, yuh know, man, but she look fine, like, yuh know, round. Yeah. Oh, yo. Ah, yeah, yeah. Don't mek mi get cross out yah. Mi figure, mi figure, mi figure, mi figure. What yuh mean by mi woman fine? I seh neat, but, oh, boy. Take, yuh see, if yuh near dat girl, yuh supposed to erase every memory. Every memory a unu, nuh erase it. Mi try, yuh know. Right? Mi try, mi try. What yuh mean by yuh try? Yeah, mi try. Erase everything out a yuh head because she nuh fi yuh anymore. She's mine now. And mi should mek it official. Alright, anything yuh seh, anything yuh seh. Alright? Anything yuh seh. And mi nuh waan tell yuh when mi nuh deh yah. Mi work 9 o'clock to 5 o'clock. So 5 o'clock, yuh can come yah. Or before 9 inna di morning, yuh can check mi. But don't check mi between dem hours deh. Because mi nuh deh yah, mi nuh waan yuh a mi yard when mi nuh deh yah. Weh yuh a come seh, yuh nuh know when a 5 o'clock? 9 hour. Mi nuh waan yuh over yah when mi nuh deh, right? So yuh know weh mi a seh now? I link tomorrow. Maria! Yeah, mi friend, but mi nuh trust. No, mi a tell her seh mi a go. Mi will tell her seh yuh gone. Don't tell her seh yuh gone. Mi just tell her last. Mi will. Manda! Come. No, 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 listen. Oh, yuh a move so, Daddy, wi nuh friend. No matter mi gi her. Oh, yuh a move so. Mi nuh business. Because yuh gi mi her, it like yuh want her back. Alright. No, no sorry. No sorry. Listen mi. A mi only a talk one time, right? Mi know seh yuh ex-man and wi used to good, but a mi have yuh now, right? Right? Mm-hmm. Exactly. So, yuh see when mi nuh deh yah, mi nuh want him over yah. A mi friend, but not even when mi deh yah, mi nuh want him yah. If him haffi come yah. Because mi nuh want unu have no form a connection again. Because him just a tell mi seh him nuh forget weh unu used to do inna di past. So mi nuh want unu a see eye to eye every day. Right? Alright. And if him come yah again, do not come out deh. If him seh Manda, Amanda, when yuh see, whatever him call yuh, do not come out deh. If yuh nuh hear mi call yuh, do not come out deh. Yuh hear mi seh? Alright, bossy. Right. So, weh yuh a do? When mi smell something inna di kitchen, weh yuh a cook? And a cook yuh a cook and yuh a come out deh so and him call yuh. Weh yuh a do? Wah gwaan between yuh and him? Yuh still love him? No. So yuh a lef di pot and a come out deh to him, and a mi call yuh. And when mi call yuh, yuh fi lef weh yuh a do and come. Because mi, yuh a laugh. Mek it happen again. Mek it happen again. And yuh see what. Mek it happen again. Wah happen to yuh, yuh know? Yuh go a shop from morning, realize yuh a get lazy, yuh know. Wah dem yah do inna di city? I forgot, mi forgot dem inna di chair. Wah deh pon yuh mind? A him deh pon yuh mind? A him deh pon yuh mind dat yuh forgot fi tek up di goods dem outta di city? Eh? I haffi keep dem pon mi mind. Wah deh pon yuh mind then? Because yuh nah worry bout nothing. Mi provide food, electricity, AC inna yuh room. And mi haffi a pay current bill 40 odd thousand a month. Yuh know, because yuh seh yuh waan cool down. Di fan cyaan manage yuh. Yuh waan cool down. And because a di baby, mi get yuh AC. A course, go tek out it. I wonder if yuh know dat. Yuh never tell mi dat. A course mi tek out it. Just because mi waan yuh comfortable. So, alright. Who put on this? Forget nothing in here again. Cuz, mi deh right here, so yuh look inna di kitchen. No, I see yuh love food. A true see pot pon stove, a who a cook? A mi a cook. Oh. So yuh good, friend? Yeah man, mi alright so far. Just a likkle bit tired. Belly a grow though, last time come over here, it so big. Like every day mi come over here, it get bigger and bigger. Because every day it grow. Oh, mi nuh know. Yuh seh mi never have a pickney from mi born, yuh know. This is the first one. So, a weh snacks deh, snacks deh? Every day yuh come over here, yuh want snacks, yeah, baby? No, true mi love. Mi just love come over here, cause bare food over here. Yeah, because mi boyfriend provide dem, so dem a go over here. And remember, mi pregnant, and two mi a feed fah. But yuh hardly a eat dem. Stop gwaan like seh yuh eat dem. Sometimes mi haffi come over here and help yuh eat dem. Stop feed pon snack, snack, snack. Yuh must eat melon and banana and dem deh something deh. Dat nuh seh mi can't eat snacks too. But yuh fi stock up yuh place a food more often because, as yuh seh, a two yuh a feed fah. You and di baby. Di baby eat nuff. And you too. Three. Yes. Dat look like a feed mi a feed you. But a nuh like seh every day mi come over here, come tek out and something dem. Understand? Just tek weh mi nah have yuh over mi yah. Wah gwaan, big man? Nuh seh him just a ask fah. A yuh mi just did a ask her fah, cause mi waan see yuh fah a minute. How mi do yuh now? I coulda wait. I don't know how yuh do, man. No, mi just, a yuh cousin. That's the point. Yuh can't ask bout yuh cousin, she come over here all di while. And she a only cousin mi see yuh have. Yuh come look fi her. Or tek care of her and something, something. Exactly. So come here, mi seh something to yuh. Wonder if a big money I And a nothing personal, mi nuh seh. Fine. To her, nothing. No way. I tek di money from yuh, yuh know. Yuh see, any day yuh come over here and pack, pack yuh bag, yuh a tek up ramen, cup soup. Every likkle thing yuh see yuh a tek up, mi waan yuh stop. Yuh hear mi seh? So wait deh, mi can't, see weh yuh a try seh? Mi can't come over here come tek up two snacks out a mi cousin place. A seh yuh a deal wid mi man, big man. Listen mi. Remember seh a mi a Listen, who mi buy dem fah? Yuh cousin. So who fi eat dem? Yuh cousin. So mi nah never buy dem fi yuh. So hold on deh, yuh waan tell mi seh mi, weh yuh a try do? Yuh a tell mi seh mi nuh fi come back over here. A run yuh a try run mi weh, yuh know. Listen, listen. Mi never seh yuh can't come over here come eat if she cook, yuh know. If she offer yuh no food. But if she don't offer yuh no food, don't yuh dare pull dat cupboard. Because a my money I spend. Right? So mi must over here every day, right through di day, at morning like mi come over here. And yuh tell mi seh if mi pull di cupboard and tek up one. Listen, yuh nuh haffi come over here morning light because nothing is over here to do. Nothing is over here to do more than What yuh mean? Chat, how much chat, talk, stale snacks? And hurry. But weh, weh dem a do and a dat mi yuh nah do. Dem seh it's good to keep di baby active. Mi, by mi coming over here and talking to her every day, mi a keep di baby active. No, walking up and down keep di baby active. So mi actually go walk. And mi working at di bed keep di baby active. Yuh nuh keep di baby active. Her mouth yah keep active a chat people business, that's all. Right? And this yah, this So mi nah listen. But yeah, so mi nuh fi come back over here. Mi a go tell mi cousin. Listen, man. Mi a tell mi cousin seh yuh a diss mi. Calm down. Nah. And this yah, this Listen, man. Calm down. Mi nuh want to hear no argument. Mi just call yuh one side. Yuh know, this. Yeah, this mi have a likkle food, have a likkle snacks weh can do no nourishment to yuh body. A bare snacks yuh a feed di baby pan before yuh buy Hannah banana, Listen, watermelon and dem if what she want, she buy. A nuh mi go a supermarket go pick up and seh, "Yuh want, and buy this and buy that." And she take up what she feel. Yuh know seh mi always like yuh. Mi always a tell her seh yuh a one good man, but now mi a go tek back mi ratings from yuh. Cause yuh nuh rate mi. Cause if yuh did rate mi, yuh woulda stop mi from tek weh mi want outta yuh house. Mi and yuh inna relationship? Yes or no? Mi and yuh inna no relationship. Yes or no? Mi never ask yuh that. And mi likkle cousin inna di belly there, so yuh understand? Yes or no? Mi and yuh automatically inna one relationship because yuh and mi cousin inna one relationship. Oh. Mi and yuh a sleep inna bed a night time? And mi and yuh lie down pon dem deh pillow deh? Yuh nuh get di point. By yuh being wid mi cousin, dat mean seh yuh automatically deh wid mi too. So yeah. So mi fi automatically take care of yuh? Yes, but wi nuh fi have no. It nuh work so. Wi nuh fi have no intercourse, nothing. No, it nuh work so. Yuh see, mi nah hint at dat. Mi ain't inna no. Oh, so yuh a look mi pon top a dat. Okay, yuh know. Mi a Don't get, weh yuh a talk bout? Weh yuh mean? Yuh know seh if yuh nah go inna dis, mi nuh come over here, yuh know seh? Weh yuh just tell mi seh, big man, yuh just a seh if yuh nah come inna dis here, mi nuh fi come inna yuh house and mi nuh fi come tek nothing outta yuh house. So if yuh nah get some a dis here, mi coulda just barge inna yuh house. Okay, yuh know what argument done. No, mi nah put. And dat yuh a seh to mi. Yuh a tek it di wrong way now. Yuh a tek it di wrong way. Alright, yuh see, fi done di argument, when yuh come over, anything yuh want, yuh ask mi, right? Mi nuh fi ask yuh, because most a di time, 95% a di time, yuh nuh really deh round mi. And No, and mi seh, "Cuz, mi a go tek two chips." Yeah, man. Yuh call mi and ask mi. Anything yuh want, yuh call mi and ask mi. Yuh know seh Right? Dat can work. Remember seh, anything mi tell my cousin. Hard, somebody fi deal with, yuh can't. Anything mi tell my cousin, she believe, yuh know. So yuh see, if yuh want dat di child deh fi grow up and come see a father, yuh try get comfortable wid mi, yuh hear? A check mi, a check mi. Mi nah, yuh done check mi, yuh know. Yuh look mi already, yuh know. Yuh pass di place wid mi, yuh know. Mi loud mi mouth, mek she hear and come out yah. Mi, a dat yuh want? Mi a look yuh. Mi a look yuh. If yuh go inna court right now and tell judge seh one woman rape yuh, dem a go believe yuh? Oh, yeah, wah a gwaan out yah so? Nothing, yuh know seh I want likkle money in dat, tell mi one likkle roast him want mi go pon. I want work mi a gear. Thanks fi tell mi, yuh hear mi a go tek it, and mi nah stop, mi a continue tek it. Yeah. And she deh on top of your voice? No, because mi a seh, oh, remember John Paul, dat time I price, I price. Di price too low. So, we can get two chips dem now. Mi nuh trust yuh, no. Yeah, dem inna di cupboard. Alright. Who mi buy dem for? I hardly a eat dem. Mi want dem stay there and spoil. Why yuh buy dem for if yuh nah eat dem? Mi nuh want she a nyam, nyam, nyam everything yuh buy over yah. But a mi family. Wah wrong wid dat? Listen mi, yuh see anything yuh want, when mi buy, yuh call mi. Oh, so let mi get dis straight. So if she come over here and yuh deh work, and she ask something, mi just fi pick up my phone and call yuh? Yes, because a my money I spend. Di amount a money mi spend a supermarket weh day, 30,000. And half a di sitten dem yuh nuh nyam dem. Mi haffi gi mi likkle sister. A dat mi want fi do. She nuh fi come over yah pack bag dem. Oh, so yuh sister fi get, but she nuh fi get. Yuh selfish bad. When she cook, she eat, yuh eat. Right? Because most a di time she come over yah, she a cook. So she can get some a di food. Right? But dem di snacks and di bread and everything, egg, weh day, yuh know? Yuh know mi nuh fussy bread. A three egg mi see she a fry and mi nuh seh nothing, yuh know. Mi nuh seh nothing, and she put two inna her bag when she a go inna di evening. Eh? Three egg. Yuh know why yuh talk too much? Mi go lie down. Yuh see, now mi nuh like talk to yuh now because yuh always a pick up fi yuh family. Wah happen now, yuh tired? Yes, mi waan sleep. Mi tell yuh seh fi stop sleep, sleep, yuh know, good fi yuh baby. So if mi waan sleep, mi When yuh sit up and look so? No. I nuh have nothing to do. Yuh come to mi, babe, mek wi go walk. Walk go where? Exercise. Yuh know seh a night. It nuh matter if a day or night, wi go walk. Nobody nah do nothing. Wah gwaan? Yeah. Yuh see mi must come over 5 o'clock, come over 6, 7 o'clock. So nuh food nuh cook. Man, down, man. A mi yuh come check now? Yeah. So yuh haffi ask her if food nuh cook. Hmm? Come, get up. No, no, listen. Get up. My woman pregnant. Get up, get up. No. Come on, daddy. Come on, daddy. No, listen. Daddy, mi nuh want, yuh see, mi tell yuh seh yuh can come after 5 and before 9 o'clock, but mi really and truly nuh want yuh over here because mi nuh want yuh a sissy my woman every day. Yuh understand? She is my woman now, not fi wi. No, mi know yuh with him, man. Listen, listen, mi a tell yuh. Yuh a hear mi clearly? She. Yuh a hear mi good? Mi nuh want yuh a look pon her none at all. Alright, wi could go back in there. So if wi a go link up, a nuh yah so. No, wi could go back in there. No. No, no, yuh see now, yuh hear mi a seh now? Mi seh if wi a go link up, a nuh yah so again. Boy, fi yuh outside light different, yuh just turn on pon mi. A so my light stay, a so my light stay. Listen, y'all a bun cigarette. What kind of style that? Yuh nuh see, yuh see, yuh nuh see, yuh nuh rate mi. No. Yuh nuh rate mi none at all. Mi not. Yuh want she lose di baby, cool, yuh deh a fire. Chew cigarette. Why yuh want lose di cigarette? Yuh have sense? That's true. Tell mi if yuh have sense or not. Because yuh nuh look like yuh, weh yuh a turn junkie? Cause from what day mi hear yuh a go a bar, bar, bar. Every minute yuh call mi, yo, dawg, mi down a Susie bar or so, mi down a Susie bar, come link mi, link mi. What kind of style? Yuh nah work again? Quit work. Quit work. Why yuh quit yuh work? Stress, stress. Natural stress. A who pon a woman yuh a stress over, yuh know? Hey, come on, man. Oh, God, man. Better, do better than that, man. Stress about you, man. Mi seh mi would kill bwoy and gyal fi she. No, mi seh, yo, stress about one man now. Yuh hear what mi seh? No stress about man. Come go back inside, man. Listen, yuh still want go back? Yuh nuh hear what mi a seh? Mi a seh fi tell a emergency. Yeah, mi friend, mi nuh want this. Listen. Yuh see ex? Listen mi. No, shh. Yeah, mi friend, and mi nuh want fi diss yuh. Mi seh, if yuh see ex. What mi want know about mi ex for? She a plan fi blackmail yuh, daddy. That's why mi come check yuh. She can't blackmail mi, she nuh have no secret fi mi. Mi nuh have no secret a road. So what yuh a try seh? Mi seh di girl a sickness. Yes. Yuh see, mi know seh yuh a mek up story. I soon buss yuh head wid a buckle yah. Yo, my woman do HIV test. Every time a test there is fi run. No, because when we seh sickness, di baby good. So what yuh a talk about? When we seh sickness, we mean dem deh sickness. What kind of sickness yuh a talk? Mentally ill, daddy. Mentally ill. My woman brain good. Because di business weh mi a run, a she a do di accounting. So what yuh a talk about? Yuh a talk about that. Mi have mad cousin dem a run all business good. And a really that mi a talk about. Sometimes di brain go, sometimes di brain come back. That mi a try to tell yuh. There's no going and come back. Ah, yuh seh so? Yuh seh so? So, alright, so, yeah, go on now. Go on. Mi get my food. No food nuh deh deh. Go on. Go on, now, where girl weh yuh promise? Mi nuh, mi promise a girl? Yes. Yuh tell mi seh yuh gi mi back one, mi gi yuh one, so gi mi one. Yeah. Remember? Mi tell yuh seh mi gi yuh girl. Well, mi take care, yuh know. Yuh tell mi seh yuh a go gi mi one. So wait. Mi soon check it. Mi soon check it. No, no, check mi. No, no, girl, no. No, no. Daddy, nuh wrong. Mi see yuh. Yeah. Yeah. When mi did give my woman. Why yuh haffi come bout ask bout girl now? Mi give her. Wah yuh waan cause inna mi relationship now? Is it mine? Wah yuh mean by if a fi yuh, fi yuh what? Ah, no, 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 yuh can't talk to that. Just, from what day yuh check mi, yeah, sometimes mine. Wah yuh a talk bout? Sometimes di brain gwaan come, Daddy, yuh know. Yuh nuh understand? Is it mine? I want some. Is it? Shaggy did seh it wasn't me, but is it mine? A my song dat too. Dat a my song. Is it mine? Mi a watch yuh. Hmm? Mi a watch yuh. It wasn't me. And memba seh, yuh see if yuh slip, don't slide. Mm. Yuh hear mi tell yuh? Bad man, because mi seh, if mi ever see a bwoy, a coulda anybody, mi see a look pon her, mi a kill dem. Yuh know seh yuh go a prison four times. Mi a go go a prison fi she. Because di amount a money mi spend pon she since she pregnant. Bwoy, she go a hospital and clinic and a walk and every backside man inna dat. No, mi mek sure seh. All look pon her, mi kill dem. No, Daddy, listen now. Mek sure seh when she a go a clinic or doctor, mi rent a vehicle. And she come out under hoodie. Yuh think yuh did a sense, man? A who don't see her? Mi nuh want nobody look pon her. A man doctor go look pon her. A woman doctor wi deal wid. So, and mi haffi did deh so. So yuh a man. And she get, if she go open up it, and mi a open up it and mek she look. She shoulda piss pon yuh. The man, she shoulda piss pon who? Piss pon yuh. Why yuh want open up di woman for? Yuh nuh have di money, yuh a check, yuh a check. When yuh a check, when yuh go a doctor for? A wah? Yuh insecure? Mi haffi go a doctor go check up. Every month wi go check up. Every month? Yeah. For power? Mi nah mek she go a no clinic again. She go check up a doctor, private doctor wi go. No, mi nuh go doctor anything. So, no. Come. Yuh a do overtime. No, why yuh a go, why yuh a go overtime? Why yuh a, a second time yuh do dis, yuh know. Yuh a go overtime, mi tell yuh, don't talk bout woman. Mi nuh want yuh a mention woman inna yuh mouth, wi not even shoulda turn up deh so a talk bout woman. Right now, wah yuh want know bout her? Yuh done. Unu relationship nuh done, man. Alright, now come back here. Mi tell yuh, memba, if yuh want check mi, a out a road. Nuh come back down yah, cause mi see yuh down yah, mi a go chop yuh up. Alright. Alright. Memba, yuh know, sir. Alright, we here. Yuh must smoke dis damn thing, yuh see? Yuh like yuh nuh business wah him a do. Mi nuh business wid di phone, yuh know, right now, tell mi tired and want sleep. A come in, come in, a want kill yuh off, yuh nuh realize dat. Nuh your friend. A your ex-man. And a yuh mek, a yuh mek, yes, yes. A yuh mek him a come over yah. I want, wait, I want cuss bout. I want cuss bout. Right? Mi just a seh something. I want. Alright, ex-man a come over yah, come over yah. A him friend, yeah? He stop mi from talking. A nuh mi friend like dat. Wah yuh mean ex-man? Which ex-man dat? Di same youth dem, man. Popeye. Di tall youth. But dem never do nothing. Dem did deh. Dem did inna one relationship, so. I mean, I know we out of the relationship. Oh, a Popeye. So weh him a come over? A Popeye, him a check a joke. A Popeye love run joke. A joke, him nah run no joke. Yuh can't take that, yuh can't take dat clown deh serious. Him a seh my woman sexy and nice and dis and dat. Mi nuh, mi nuh start. So why your woman sexy and nice? No, mi nuh want him a tell mi dat. Dat mean him a watch mi woman den. Because she pregnant and this man still a call off a her, fi lucky. And that's why yuh haffi mek sure seh she nuh short a nothing. Yuh understand? Yuh short a anything? Yuh ask mi? Yeah, mi short a sleep. Want sleep. Dat alone, and di doctor seh yuh nuh fi sleepy, sleepy. That's why mi nah mek yuh sleep. Inna di night, yuh can sleep. Wi a go walk. Then a when? No night. No, wi a go walk. I must be late yah talk because see deh a dark up yah now. No, mi want a walk first and get some sweat. What kind of walk yuh want di woman walk after 6 o'clock now? Yuh know seh mi a sweat already. What must A what time? What fi do? Mi want she walk. She fi 6:20. Which part she a walk go at 6:20? Yuh see when mi a deal wid my relationship, yuh nuh tell mi how fi run it. But a my sister, and mi hear unu from out a front deh, so mi can hear unu mouth. Eh? Wah unu a tell mi seh? Mi a see people tell mi seh yuh a cousin, and now yuh a seh bout sister. She a mi cousin. No cousin. Cousin sister. So, mi never know seh it's a crime fi call yuh cousin sister. Hmm? So yuh wait deh, yuh nuh call yuh friend dem bredda? Yuh have no bredda? No, mi nuh have no friend. Yuh don't see mi wid no friend. Alright, so when yuh talk to yuh friend dem out a road, yuh seh, "Yo, bredda." Leave mi nuh have no friend. Yuh sure yuh nuh have no friend? So Papa ain't yuh friend? And she come over yah a look pon every day. But a nuh mi him come to. Mi haffi raise him up a while ago, cah him come in a bun cigarette. What kinda style dat yuh come a bun cigarette and yuh know seh she have a baby? Di baby nuh born yet. It doesn't matter. Yuh know fi a bun cigarette run pregnant lady. So if yuh think mi woulda have. So if yuh have a big problem wid dat, why yuh never tek him out a di house when yuh come in yah? Wah mi do? Mi nuh tek him out. So wah di big deal then? Mi nuh want him over yah, dat a di big deal. Mi nuh have him number. Him still a come over yah because him know seh, wah unu have? Unu a talk, unu a text pon di phone? How mi fi a text? How mi and him fi a text when mi block and delete him number pon mi phone? Unu a text pon di phone? Yuh waan go through mi phone? Mi nah go through yuh phone. Okay. But mi a tell yuh dis, yuh see, if mi ever find out anything a gwaan between unu, because him come over yah from one day, yuh know. Him a seh, "Is it mine?" Wah come to yuh mind when him a seh, "Is it mine?" Wah yuh mean by "Is it mine"? Him a ask dat, if a fi har pickney? I could never dat. Him a try seh, yuh know and mi know seh dem lef long time, right? Mi nuh know if dem did lef, because dem did. So if him come and seh, "Is it mine?" Maybe him can see put down dis and him can seh, "Is that mine?" No, or no, yuh see, yuh a pick up fi har now. Yuh a pick up fi har now. Mi nuh pick up fi har, but I'm somebody weh mi like see true justice. Mi nuh deh pon nobody side. Him come and wi a talk bout she, and him just seh, "Is it mine?" Out a di blues. "Is it mine?" Him a seh. Mi a seh, "Wah yuh mean?" So maybe some princum coulda lef off inna di belly and di born and di breed har, right? But so, wait, a nuh my pickney then. Of course, a fi yuh pickney. So unu have mi confused. But a my baby, yuh sure a my baby? What kind of question dat yuh ask mi? Answer di man, sister. A fi him baby. A my baby. How much months pregnant mi be? No, answer di question deh. You're 6 months pregnant. Okay. And who mi have sex with? Di last month. Eh? Look how much, how long ago him and dat deh bwoy deh top chat, dem and deh top chat. Eh? Okay, mi nuh haffi seh nothing else. He a go to 9 months now. So if a di fi him baby, di baby will be at least 8 months, 9 months, alright? Mi nah seh nothing more. Yuh see when di baby born, yuh will know fully how. Yuh cyaan do no DNA test pon mi cousin, yuh know, because dem seh deh hurt baby nowadays, yuh know. But yuh cyaan tell mi what. Wah yuh mean? Dem must plan up strong, strong pon dis, yuh know, because yuh cyaan tell mi what to do. All our family dem never do a DNA test. Baby dat. So yuh cyaan, if a my baby, yuh cyaan tell mi what to do with it. No, mi a tell yuh seh it hurt di baby. Hurt what kind of baby? Wah yuh talk bout? Dem have some machine weh dem a put di pickney dem under fi do di DNA test nowadays. Yuh know mi lef out a unu business. Dat thing yah stress mi. A nuh fi mi business. A nuh my business. Dis a stress mi out. A nuh my business. Right? It a stress mi. It just a stress mi because mi really waan know if a my baby or not. A your baby. And yuh a vouch seh a my baby. Mi can tell yuh dat. Yuh see, if a nuh my baby, all a dem money deh weh mi a spend, yuh know, yuh haffi gi mi back, yuh know. Because mi haffi gi yuh back? Hold on deh, hold on deh. Yuh haffi gi mi back because yuh. Why mi haffi gi yuh back? Yuh a swear fi mi is, mi a just a cousin, right? Weh come over here come check har now and then. No, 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 no. Mi just ask if yuh a vouch here. If a nuh fi yuh baby, dat a between yuh and and she, Amanda, and the man. So if a between mi and she, why yuh a come like argument for? Because mi nuh like how yuh a talk to mi cousin, and maybe she nah go, maybe she nuh feel well fi talk up like how mi can talk up, but mi a tell yuh. Well, when mi a talk to her, let it between mi and she. Mi and she will work out it. If mi see yuh a talk over my cousin like that, mi a go come in and Yuh know what, mi done talk to yuh. Mi a go inna her room. When she gone, yuh mek sure lock di grill and mek sure she nuh tek out nothing out a di cupboard without asking mi. Yeah. Him, eh? Look here. And mek sure seh yuh bruk him pocket dry, yuh hear? And don't mek him do no DNA test pon yuh pickney, 'cause yuh come go back over. Alright, later. Wah going on deh? Yuh know, yuh ain't seh no why yuh over yah. Wah yuh do over yah? Mi nuh seh nothing, man. Just passing down di road. So wah yuh do over here? Vex wid dem, man. Vex. A wah mi do now? Mi a try breed yuh from when and, well, mi answer mi daughter first. And yuh waan breed at all. Yeah, yeah. Oh. So, yuh a go down at 3:20 a.m.? How yuh get di money fi go down deh? How yuh gonna reach deh? Yeah, but how yuh gonna go? Unless dem a carry yuh when yuh come back, yuh pay dem. Yuh tell dem seh when yuh come back. Mi send di money to yuh mother card. Di $1,500 to yuh mother card, right? Oh, yuh waan can go, yuh waan can go. Alright, later, later, alright, no problem. Alright, yeah. Alright, yeah, man. How yuh a do over yah? Mi a try fi go too. No, I see a question mi ask him. Look here, a be a problem yuh a cause over yah, yuh know. Yuh and mi sister nuh lef. Wah yuh still a do over him man yard, eh? A problem yuh waan put him inna? Look pon mi. Mi a hear seh di man a ask if a fi yuh pickney. Fi mi, is it mine? What kind of question dat yuh ask mi? No, listen mi now. Mi nuh waan yuh come inna dis right now, yuh know. Wah yuh mean yuh nuh waan come inna dis? Yuh see, mi and she, we have our levels different. So, it's not about you right now. Different. No, yuh do, yuh know. Listen, yuh diss mi, man. Mi diss yuh? How mi diss yuh? No, yuh do, yuh know, because if yuh man come see him yah again, mi can defend yuh, yuh know. Just know dat seh mi a run go a my yard. Dis one mi a tell yuh seh. This is di baby weh inna belly, mi feel like it's mine. I feel like a fi mi. Wah yuh mean yuh feel? It's a gut feeling yuh have, yuh feel like seh a fi yuh. A di man pickney, why yuh a try mash up di girl life? Hmm? Yuh nuh see him have a man weh love him and buy him heap a food and seh, mi cyaan come a fi yuh yard, come look nothing, yuh know, 'cause nothing nuh over deh. If a food a yuh problem, mi have food wagga wagga. Wait, when yuh and him daughter time used to come over deh, a bare cornmeal and oats and all a square inna fi yuh cupboard. No snacks and nothing nuh in deh. So wah yuh call wah inna mi cupboard? No food. And yuh never tell mi seh yuh want snack. A bare cheese stick, Lay's, Pringles, Oreo, a must a still inna dem cupboard. And dat yuh really Sad cheese. And yuh look like she a live off a yuh too, yuh know, 'cause yuh ever, yuh know. Dat nuh concern yuh. Why yuh put dem dirty thoughts deh inna mi cousin head bout mi a live off a her? Mi nuh live off a her. Mi just come here fi things weh mi don't have. And she nuh have a problem wid it, don't, cuz? Mi nuh have a problem wid it, and mi family. Exactly. And yuh mi have a problem wid. Yuh fi lef out a here now and don't mek him man come see mi. One question mi waan ask yuh though, on a serious level. Yuh sure a nuh fi mi pickney? No, a nuh yuh pickney. And she nuh have no more feelings fi yuh, so yuh can go. Yuh can tell her seh fi leave us alone, mek we talk private after. No, mi nuh want mi man come ketch yuh yah. No, listen. My cousin too soft, yuh know, she nuh have no time fi dis right now. I have 20 million pon di line. Yuh and yuh $20 million pon di line. him can stay. This a man yah have money weh him a breathe from. Listen. Sure know is a boy. I mean, mi daughter already. Mi daughter just call mi. Sure know is a boy that. My son, mi sure of that. I'm willing to do DNA when he born. No DNA nah do yah so. And if mi do DNA and a mine, a war inna this. Because yuh nah go ramp round my little sibling yah inna. Alright. Yuh can do DNA. Mi wi do, wi control all yuh paperwork. Gi mi di money fi DNA. Yeah, hey, hey, boy. Di last time mi send yuh go buy a half stick of butter when yuh cooking, yuh remember? And one pack of salt? Yuh see, yuh know, that's why yuh have to do DNA. Yuh see, yuh cheap. Yuh remember half stick of butter, $100 weh yuh gi mi fi go buy half stick of butter? Hmm? And just true mi nuh come back wid di $100. Yuh remember that? That happen bout 8 months or 9 months ago. Look how long that, eh? Still a go member and it still will always member. That $100, yuh tek it go buy cigarette. A $100 yuh a go over? No, mi a try to show yuh seh it's a bigger money. Mi nuh want no money fi nothing. Gi mi a money, mi go buy a drink instead. At least that. Look how long yuh nuh see yuh cousin, yuh ex-cousin-in-law. Gi mi a money, man, mi go buy a beer or something. Yuh know, well, alright over yah, yuh know, people dem play. No, rum nuh over yah because she can't drink rum. A be apple juice. I'm tired fi drink apple juice. Mi drink apple juice till mi belly big like a breed, mi a breed too. Yuh still believe inna dem nonsense yah again? Yuh still believe inna it? Yuh still believe inna it? No, sir. Some, some, some. So yuh come over yah for? That mi nuh get. No. Why yuh really? Yo, yuh know. Why mi come over here? Pon a serious level, mi tell yuh something. Mi tired of it. Mi tired. Mi come clean, yuh know. Mi tired of it. What time yuh man a come? Yuh know if yuh man a come and siddung yah inna city wid man a chat? No, mi know weh him deh, man. Him nah come fi now. Yuh know, mi like how yuh watch still, but him nah come fi now. That's why if yuh buy mi di juice. Yuh know seh something wrong wid yuh. Relax. Yuh know seh mi come fi move yuh out. Move out who? Yuh. Out a weh? Out a dis a house weh mi a get everything weh mi want out a, yuh mussi mad. No, yuh can tek him man. Mi nuh want him. Who tell yuh seh mi want him? Mi rather when she deh wid him. Yeah, yuh rather when she deh wid him, so yuh can sleep wid him same way. Yuh know seh mi a tek him man. Dat a weh mi nuh believe. Mi a tek mi cousin man? Yeah. How much time yuh see yuh jump through dat window deh? A thief. A thief yuh a try call her? No, tell no lie pon mi. Mi a see yuh jump through dat bwoy deh window when? Yuh see a bare grill deh pon di window dem. How mi fi jump through dem deh window deh? Eh? Yes, I will. Yuh see mi a jump through dat? How yuh so lie so, man? Alright, alright. How yuh so lie? Mi can't tek it nice. Yuh see yuh, a long time mi nuh like yuh, mi always a warn mi sister bout yuh. Mi cousin. Always. Yuh remember? Shut up. Shut up. Shut up. A nuh your time now. Shut up. Remember when mi did send yuh fi go collect? What dat again? Yuh remember something? Mi nuh waan spell out dat. Oh. Mi waan fi go drop asleep. 'Cause mi tired. And mi can't sleep. No, wait, pregnancy, who waan sleep and can't? Mek mi carry dat when mi a come over here, now mi haffi go walk. Because yuh never know seh yuh a come over here. Mi nearly waan go up and come back, yuh know. So, soon come back. Yuh try mek sure yuh man nuh come over come see mi, yuh know. Mi a go follow right behind yuh, 'cause a sleep mi waan sleep. Why yuh deh chatting up a while ago, mi couldn't understand what yuh talking about. Yuh know seh yuh a one wicked girl. Listen mi. See dat baby deh? It shall be mine. What dat supposed to mean? Yuh wicked, man. But yuh know what mi seh? If I'm pregnant, I nuh come a try. Mi a blast, mi a level. After mi never know seh mi coulda breed. Until now. So, how much months? Yuh nuh need fi know dat. Is it 3 months or really 4 months? Yuh nuh need fi know dat. No, no. Yeah, yuh nuh deh. But, yuh know, like, yuh know, alright, listen now, get up. Weh mi a go? If yuh ever open up yuh mouth and give yuh di phone, get up and follow mi. Call yuh. Get up. Come. Yuh have no call. Get up. Yuh hear mi seh? Weh mi a go? Yuh come on. Yuh come on. Yuh talk bout mi, yeah. Yeah. I really like to drop asleep out or something. Babe. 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 Weh she coulda gone this time of night? Cuz! Weh Cuz deh? She just lef him right deh so. Cuz! Mi a call him now. Look if she in deh. Yeah, mi in deh, man. Mi nuh too long to go over here, yuh know. Cuz! Look if she in deh, 'cause mi a call her, like, I hope she nuh walk gone pon di road by herself, yuh know. Cuz! Because mi tell her seh anywhere she a go, a mi and her fi go. No, man, him just send if yuh waan feel seh him a go sleep. And carry back. Him just did over here. So weh she coulda gone by time yuh just nuh too long lef? Or up a yard? About 15 minutes ago, him and, no, him and him ex-man did over here though. Mi nuh know if dem gone pon di road, but him seh a sleep, him waan go sleep. Mi seh a while ago. Him and who? And di bwoy, man seh youth deh weh yuh nuh like. Yuh see, and that's why yuh fi give mi things every day, 'cause yuh seh if yuh don't feed mi more often. My woman nah do that, and she know mi stay. And she have man over here. Yuh must be mad. A him and him mi lef here, so it travel. Listen, listen, man. Yuh know, mi nah talk. Mi a look fi mi cousin. She could never so bright. If she carry man inna mi place, yuh mad? So let me try call her. Yuh know what? Yuh know what? Something just chip inna mi head. Call yuh friend then and find out. No, mi a call fi her foot. Call yuh friend. Hold on, mi try one more time. So idiot bwoy. Mi seh mi call yuh friend. Mi a try her one more time. Call her then. Call her and see if a nuh voicemail. It a ring. Weh she coulda deh in time of night, eh? Voice. Yuh hear nobody? Call di friend. Yuh sure seh a dem yuh see over here? Call yuh friend and ask him. Yuh see if yuh, alright, mi call her. Mi call her. Dem rat, dem a run up and do this. Yo. Wah gwaan? Yuh deh over here, over mi yard a while ago? Yeah, mi did a call up fi yuh, but mi nuh see yuh, mi general. Yuh deh over my yard, that's why mi tell yuh nuh fi come over here. A yuh mi call up again now. Weh deh? When mi tell yuh seh fi meet mi out a road. Weh mi cousin deh, John Crow? Oh, yo, mi a come over deh, come like how dat girl a gwaan back and forth. Weh yuh mean? Mi come up, mi come back over here, mi cyaan find her. A must a yard and she run mi out. So weh yuh deh? Mi a come, mi a come. Mi deh over mi yard. Come over here now. Yo, come right now, yuh try have him, yuh know. Mi a come, man. Mi close by. I want Yeah, check Google fi yuh phone, man. Forward. Yuh see yuh talk, yuh. Yuh see yuh. Oh, yuh fi mek Yuh see, if yuh nuh feed mi more often and mek mi come over here, mi coulda over here and eat something and she woulda gone. But now mi nuh fi come over here, so mi haffi give yuh food. Mi haffi give yuh food. No, but mi always come over here and eat. When yuh a go a art school, who send yuh a art school? A mi send yuh go a art school. Mi. And mi give God thanks fi dat. Yuh nuh look like yuh give God thanks fi dat. Mi nuh, mi come out wid no, because mi come out wid no skill. Who mek yuh nuh come out wid no skill? A yuh go tek weh yuh nuh fi tek. And that's why. Wah gwaan, General? Weh mi cousin gone? She did deh right deh so time she run away. She nuh deh inna house. Weh yuh mean by she nuh deh? Yuh sure? Daddy. Cuz. Alright, yes, mi sit down. And she sit down deh so. And she sit down deh so. So how yuh a sit down close, so close to mi? No, man, mi put between the two of dem, man. Mi have my self-respect or self-esteem, yuh know, one of dem, man. But Yuh know, when yuh walk out, yuh seh, no, yuh walk back and yuh come out. No, yuh feel fi two a dem yah. No, mi cyaan swear fi yuh, yuh know, my friend, 'cause mi never see yuh, yuh know. Mi, if we deh a court right now, mi never see yuh, yuh know. Yuh know, so I seh, oh, it's a Oh, yuh lef fi two a dem yah. She send mi fi pill fi go mek her sleep. And Gina, she Gina, so that means seh, dem mean send fi pill fi go mek him drop asleep and send mi weh. A man yard him gone. Man yard and him a big old 6 month belly in front a him. My woman nah go no man yard. Mi a she gone walk. Yo, a man yard she gone, Gina. A walk she gone. Yuh a tell mi bout my woman? Mi can swear fi her seh a walk she gone walk. She could lef her phone in deh so. Mi seh, a man yard she gone, Gina, mi hear her phone ring. And di man seh, yo, yo, yuh pack yet? Him seh, no, mi nuh haffi pack, mi a come, 'cause yuh can buy clothes. Yuh hear dat? Yes. Him seh. And a my cousin dat. My cousin even too shy fi chat to man. And who introduce him to yuh? And mi introduce him to yuh, and yuh and every man weh yuh ever chat to. Yeah, but a mi give him. So why would I want her back? Yuh give who? Mi. Mi nuh understand wah gwaan yah so. Yo, mi tell her. She nuh have no other man. She a give yuh bun. Sometimes mi haffi wonder, is it mine? Is it yours? Yuh see wah mi a tell yuh seh? Look how long yuh and him lef. Wah yuh mean, is it yours? A fi him pickney. Yuh see wah mi a tell yuh seh? Wah, wah, wah? Wah yuh a talk bout, is it mine? No, then if Shaggy can seh it wasn't him, what about me? Mi can almost say the same thing too. Mi can say it in my terms. Is it mine? Yuh a sing, yuh a artist? No. Are you a artist? Kinda. Sing a song. Tante, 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 tante. Yuh know that, yuh know the artist who sing this song? Sometimes mi a wonder why I say. Look here, talk about Bob to Santan Plate. When you? Him name is Bob to Santan Plate. Bob to who? Bob to Santan Plate. Shut up, no man. A mi woman, mi waan know mi woman deh, yeah, yeah, bout Daddy, yuh seh yuh woman gone with man. She with him a long time, yuh know. Look here, come go up on the road. Unu have flashlight, come go look pon him. Out fi him. Look fi who? Mi a look fi wah mi nuh put up. How can yuh look fi something weh yuh nuh put up? But pose a run and back in deh go bathe or something and slide and drop. Gwaan go look, mi talk to yuh. Look round and back and come back. 'Cause mi waan fi know how di hell mi a look fi wah mi nuh put up. Yo, General, a man call di girl, mi seh. Yuh sure yuh hear man? Him cousin a sell out. Yo, him cousin sell her out. Tell her seh, yo, take him, man. One wicked girl dat. So her cousin sell her? Yeah, 'cause that's why most of the time, see, mi and no see that, she nuh seh nothing to him. Sell her out to man. Yuh know, yuh lucky seh a nuh extradite, he extradite him. Mi nuh believe dat, because mi grow dat deh girl deh. And mi send her go a school. Yo! Mi grow mi own dog and mi own dog nearly bite mi up all night. Dat a fear dog, fear dog a nuh good dog. Daddy, a police haffi call come shoot dat. Yuh know seh mi call police, Bridget. Nobody call police. Yuh can't call police in that situation. Mi a waan fi know. No, if yuh call police right now, yuh dem laugh off a yuh. If yuh call police right now and tell dem. Yuh nuh see her? No! Yo, a she set her up for a man, yuh know, that, oh. Which man? Yo. Where di man live? Mi nuh know where him live, but mi hear him pon di phone. So. Because right now, yuh see, right now, yuh see, mi ever know seh she gone a man yard. Mi murder everybody, all yuh mi a murder. Yo, so, if any, yo, yuh see, yo, really, that murder your friend, oh, man. Daddy, relax yourself, man. Stop relax. Yuh see, mi just waan know a who now. Just, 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 just. Listen mi. Yo, yo, waan know a who. Yuh trust mi? Mi ever. Yuh trust mi? Mi nuh trust yuh. Mi not even trust your own woman. How mi fi trust yuh? So, because yuh see yuh, yuh a snake too, yuh know. Yuh is a snake on the grass. Yuh. Alright, back then I was a snake on the grass and we used to take one another woman, right? Now, what dat yuh seh? Mi is a born over Christian, mi change. Mi top take. And when yuh baptize? Huh? When yuh baptize? Yes, sir. Yeah, man, we rejoice in the name of Jesus. The only way and the only truth. Hold on, hold on. Hello? Look here, man. Seh di phone hang up. The only way. She a call mi now like the phone, you know. Impossible, man. No, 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 she, man. That's a she. No, mi seh that's impossible, General. What yuh talk about? What yuh see so? Her phone lock off. She can't call back, man. I losing it, I losing it. How yuh know seh her phone lock off? Cause mi hear when mi a come, oh, I forgot. Mi a try call, when mi a try get to yuh, mi couldn't get to yuh, so mi just seh call her and then reach the voice, yuh know. Yuh see, if yuh have anything to do with her disappearing, remember seh mi tell yuh, mi a come fi yuh myself. Come out of mi house. Yuh nuh come fi mi, man. Mi nuh want. Come out of mi house. Yuh know seh mi is a. Alright. Ah, yeah, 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 yeah. Mi nuh deh, mi nuh deh, mi nuh deh. Man. Ay, yuh look too stressed out, man. Yuh look too stressed, man. Yeah, mi a gyal, must a seh mi can tek yuh mind. Dem can tek yuh mind off her, yuh see mi? Oh, go, man. Yuh part of the family too, yuh know, so, yuh know, seh. Go on, Till. Go and walk over there so, man. Know seh yuh feel that way, cause. Oi. Alright, mi a come. Mi like yuh, yuh know. Yuh not even know weh yuh cousin deh, yuh come and rub, rub mi down. Yuh nah worry about But obviously she nah come back. Maybe, as your friend seh, maybe a man yard him gone. She nah gone a no man yard. Mi know her. Yuh know seh inna real life, she never treat her good. And mi have big feelings for her. Relax, man. Just listen to mi now. Yuh see, like, mi think she a go come back. So yuh can just tek mi up. Mi can tek yuh, mi can mek yuh even remember her. Yes, yuh a magnet? Are you a magnet? Mi move yuh, dat a draw closer. Go on back over, listen, man. Mi like yuh, mi a try fi get some a stress off a yuh, because mi alright, mi alright. Mi know seh yuh baby. Oh, relax. Just hear mi out. And yuh know a wicked gyal for a long time, yuh know. Maybe a good gyal nuh care fi yuh, yuh see mi? Maybe him all find love and now and go run off with the real baby father and left yuh yah stress. So wah yuh a seh now, nuh my baby? Well, but General. See man a di hour yah, a him seh so, seh a nuh fi yuh pickney. What? What mi seh a nuh fi yuh pickney? Di baby inna di eye. Him, yuh know seh dat? When? Di day when him throw away, lion. Him seh a fi him baby. Lion. See if yuh never remember. Lion, listen. Yuh ever hear mi seh a my baby? And tell yuh seh a some, coulda somebody else. 'Cause bad gyal, yuh have hold pon man. So wah yuh a try do? A seduce yuh a try seduce him? No, mi nah seduce him, but mi a seh, like how she nah come back, mi have feelings fi him, so him can tek mi up. What kind of feeling? I never see smoke without fire. I never see a lane without tunnel. I never see a road without rock. I never see a behind without shit. Eh? And what wrong with you? Eh? What wrong with you? She nuh know weh her cousin deh and she all yuh want. Weh yuh want from mi? No, listen to mi. Mi feel bad because yuh don't feel bad. Yuh don't feel bad too. Yuh wicked. Keep planting yourself, no? Yuh fi understand. But mi can't sleep with mi cousin. Mi nuh have no man. Mi cousin can't mek mi feel comfortable. See him yah, him single. Tek him. Him nah, him don't need to get me. What yuh seh? Since when? Mi nuh have no man. Look, from di last youth when mi done talk to from months now. Tek her, tek her. What mi a do is I'm over here every day. Listen, so why yuh never tek mi at first? Nuh want mi, mi a wait pon yuh cousin fi come back. Mi nuh see yuh run up with all kind of girl. Lie. Yuh mean yuh a wait pon cousin fi come back? Mi a wait pon her. Him a good dead or Why yuh come here? She can't tek her, yuh nuh want her, right? Mi nuh want her. Yuh single, yuh seh? Her cousin mi want. Yeah, mi single. What? But yuh have money? But what about money? What yuh talk about? Ask him about mi. Mi love nyam, yuh know. And mi nah go nobody yard weh no food nuh deh deh. Mi reason mi used to come over here, because every day mi come over here, mi can get big bag of goat strip. Ah, mek mi tell yuh something. Yuh see? Yuh see di serious business weh yuh a chat bout, yuh used to back up over yah and carry weh? Yuh know, lef a man yuh have to back up and carry. Mi have, See, a dem a man yuh want put mi to. Mi have a lot of rice and flour and chicken and seasoning. Yuh can cook all yuh want cook. Mi general, no, yuh are. We equal. Yuh know why we? Relax, no man, man, di bag in here. Come on, come on, come closer. We equal, so. Yo, mi gi a girl, and see deh, yuh bust out a yuh pocket, gi mi a girl. But So yuh really give weh mi, and yuh nuh have nobody else to get? No man, yuh have somebody, yuh have somebody else to get. Who mi have to get? Yuh baby mother. Weh yuh mean mi baby mother? Him baby mother nuh run off gone? No. Yuh tell mi one night seh mi baby mother run gone. Weh yuh mean? Weh yuh a talk bout now? No, she nuh run off. Yuh baby mother safe and sound. Well alright, well rested, well eating. No, no food. She eat food a lot. 'Cause yuh know what Jamaican people. Come straight, nuh go round no corner. Weh yuh a talk bout? Well, di night when yuh come see mi and her in di city, I take her up and take her to my home. And lock her up in di bedroom and keep key. And she well fed and everything and nice. But unfortunately, mi never remember buy no clothes. So she's a good woman. She wash out back her clothes, man. Just stay inna di panty dem weh mi had, 'cause I have some new brand panty weh mi buy. No, listen, listen. If yuh want yuh man alive, yuh behave yuhself. Wait, wait. Don't touch me! After yuh become cousin, eh? It's man like yuh a dead evident. No, relax yuhself. Kill him! Kill him! One thing. Kill him! Kill him! Weh mi woman deh? Kill him! Weh mi woman deh? Weh mi woman deh? Weh mi woman deh? If yuh want him alive, yuh behave yuhself. Weh yuh mean by? We a kill him. No. Weh yuh do mi cousin? Weh mi woman deh? Weh mi woman deh, boy? Yuh see yuh? Weh yuh do mi cousin? Yuh see, if yuh want her alive, behave. Cough in there. Behave. Alright. Remember, seh one touch a di button, yuh know, she dead, yuh know. Yuh see, seh a button round here. One touch a di button. Carry up, come we teach him a lesson. One touch a di button, mi general. Put it on him penis. Yuh want that leg? Wait. No, no. That young man. No, no, no. You want him? You want him? Put it on him. No, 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 no. Hold on there. You're a mad woman. Yuh never want him. Let him go. Yuh never want him. No, no. You're nasty. Put which pepper sauce for which penis, yuh mad? Let me keep on you. A man fi put pepper sauce pon a penis, yuh put it pon yuh, yuh eat it. Yuh down him put it pon yuh. Yeah, no. Take bad thing, man. Go to the cousin, can go and give me. Go on, go on. So we can be a good family again. Yuh see, as of today, do not go enter back through that door. Yeah, don't come back on the man here. What you mean by put pon? Go on. Oh, so I run him. Go on. Go on. What kind of girl is? Nasty. Are you cousin now? Eh? Don't say that. That a girl, mi nuh know what she have inna fi her mind. Get mi woman right away. Man, di key under di pillow, as a old man woulda hide things. No, sir. Set yourself free. Mi did down a while ago, but mi nuh know what happen. Oh my God. But mi never really want And then the girl a follow mi. I feel pickney inna mi belly, so everything good. Because a question, and mi just want find out everything, and she open up mi eyes and show mi seh, a nuh my pickney. Think a did mine, that's why mi always a seh, is it me? I realize, I'm sorry, because yuh nuh do di same thing. Yuh nuh do di same thing. So we equal. Yuh nuh do di same thing. Come. Di door. Yuh lock di door. Mi nuh. Mi nuh touch it now. Come. A who dat? A police. Oh, man. Come, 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 man. Yuh come. Come. When before mi lef yah, did I touch yuh? When do to yuh, yuh a go tell mi everything. Because if mi hurt yuh, mi a go hurt him back. When do to yuh? No, him just stab mi. Lies, yuh wicked little girl. Oh, yuh wicked. No, listen, we play card together, we play domino together, and she eat all the food. Right now, mi a tell yuh the truth. And yuh lock mi up inna one room like that. Yuh know when, like, when I keep pet inna one cage. Yuh think a lion? What mi just tell her? No, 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 yuh think mi not even touch yuh now, yuh know. Mi nuh just call yuh a while ago, tell yuh seh fi look and that needle pin a yuh sinky. No, no, people come from it. Yuh know, what else he do? What else he do? He just that. And yuh nuh give mi no water. Yuh see now, she fi drink water every day. Yo, yuh know seh yuh nuh open up yuh ear. I mean, yuh get food and water and dead long time, 'cause the baby alone woulda suck him down. Yuh see, yuh one wicked piece of girl. As long as mi live. Are yuh wicked? As long as mi live. Alright. Mi nuh waan see her again. Daddy, when mi a come over here to yuh, make sure yuh lock him up. No, yuh nah come back over here to mi. If guy, that deh girl deh a hold yuh from behind and a talk bout put pon peenie, when mi seh, do not come back over here. Yuh hear mi seh? Yuh have a As from today, do not come back. Your man and your freaky cousin. Yuh hear mi seh? Do not. Dem a same dirty bungle. Yuh hear mi seh? Yuh a dirty bungle. Don't come back over here. Because mi a mi friend and mi not even can swear. We equal. Mi nuh know what yuh a do. We equal. We equal. Nuh worry yuh head. Everything good. Imagine dem deh yah and mi not even explain. No. Come fresh now. Yes, so yuh reach the end of the movie yah. I want to know if yuh nuh do it already, share the movie, because YouTube is going to recommend it to people who don't know the channel. Alright, so if yuh nuh understand the story, I'm gonna try give yuh some details about the story. So this story basically about a friend give mi a girl, but him want back the girl. Remember him did a carry a revenge in the last part because him did kidnap my baby mother because him did want back a girl. And him feel a way through mi breed the girl and him nuh get fi do it. So him did a come over here, over here. Mi don't know if a part two is gonna be there for this movie, but if yuh want it, just request it in the comment section, right? So that's the moral of this story, and we just continue to support the movements because we are all one, and we a do this for a better future for the younger one dem we a father. You know what I mean? So we just a take it to the world. So anywhere yuh deh a watch this right now, big up yourself. You understand? Stay safe on the road wherever you are.